Atu cu rawlulhnak kong si loin a dang deuh kan cawng la le nun kan cawn lio ahcun a har ngai. Nun camipuai nan phit lio cu a har ngai lai. Sian kai lio zong a har ngai. Nun cawn zong har ngai. Kan van awn tikah cun tahchunhnak ah sianginn kai i university dih tikah cun a nuam tuk. Pastor an kai an kai lio har tuk. An van dih bak cun mu cawn ding vialte an awn cang caan ni lawm ve. Nun kan cawn lio cun har bak camipuai phit si. Le kha kha bantuk pawl zong ka chim ding tam ngai ti. Le Bawipa Jesuh nih keimah in dah ti lo cun tlai khawhmi nan nei lo ti. Mitsur ruang a ruang i ai pe lo cun an tlai kho lo ti. Mah ca khan oi dang zong ka chim tawnmi cu Australia voi tampi ka kal i zate nih dum ah an ka kalpi. Cherry kung kan timi khi khitia pi khi si le a sang tuk lo a san tuk khawh lonak ding hin a cung khi an cik lengmang le khitalei ah a phei lei kal khawh lonak an cik lengmang. Ani an tuah duhmi cu bor nawn khin niam nawn khin um seh ti an duh. Hlei van i don ah khin lawh khawh si. Mah cherry kung kha eka pakhat pahnih te hna si tikah a tam tuk. Cu cherry kung cu kum sarih kum ruk bak training an pek ti si. Non ṭha zong an toih. Le kha kum ruk kum sarih training an pek tikah mah cu a van dih cun a tuahtu pa nih hin rumnak ah hman. Thei a tla a sur bak nai sur ka zoh le khru bak. Le cucaah cun kan nih zong zumtu pawl hi a thlummi theipar tampi kan tlai khawhnak dingah non i toih ve kan nge ṭhalomi vialte cik a hau ti kha tunai zong ka van chim pah lengmang. Cucaah Paul nih a chimmi cu Korin kuat hnih a ngan 13 a mele khat ah atu cu ka u le ka nau hna nan umtuning kha dam tein rak um u nan umtuning kha rak i rem u ti. Pathian dawtmi Khrihfabu le Laimi vialte kan umtuning kan lungput kan ziaza vialte remh dih hau. Muangcang salam khin um ding si lo. Kan hmurka kan hman ning zong hmurka hman ning zong cawn hau cu. Cawn lo cun thiam khawh si lo. Piangthar pawl kha nun kan cawn lo tuk caah kan nuncan ziaza hi zum lo tu zong nih khin an hmu kho lo. Kan zia ṭha lo, kan theipar ṭha lo. A thlummi theipar kan tlai kho lo. Cuahcun Paul nih nan um tuning kha rak i rem u ti hna. Paul cu Khrihfabu tampi kalmi cawnpiak thiam tuk caah kha ti hna. Le atu zong ah tuan deuh ka chim bantukin na lung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cun nunnak certi a put a ti. Hika hi Pathian umnak cu va si kaw. Hika ṭha tein veng a ṭhami lo umter a ṭha lomi kha chuah khawh le tei khawh zuam thlacamnak in rawlnak in nuncawnnak in a ṭhami lawnglawng um seh ti kha tlawmpal te kan chim pah cang kha. Hi kan cerhti a luang lai nunnak cerhti a luang lai ti cu. A ṭhami lawng lungput ṭha a ṭhami lawng te luang lai ti si. Le kha kha zong kha tampi cu van chim ding um le van kaltak rih si law a lam kip in cawkal in ka van chim la le theipar ṭha kan tlai khawhnak dingah zumtu mi piangthar pawl hi kan thin tawi tuk. Laimi le bang cu Kawl holh chim ah lupu seitu timi khi mu. Nu zong nih thin tawi, pa zong nih thin tawi. Thar thak kan lo le. Meeting tuahnak zong hi thin tawi. Thin tawi mi pawng um cu nuam lo taktak cu. Nu le pa thin tawi mi cu na fa cu automatic in tawi ve ko la khah. Keimah hi ka thin tawi tuk mi cu. Atu ka thin sau khawh ning hi. Zu kan rak din lio le bang ahcun zu ka rit hnu ahcun ti awk ṭha ti lo. Phak ti an calan palang ka tuk peng ko hna cu. Cu tluk i hrutmi cu atu ka thin sau khawh ning. Le na pianthar ko zong ah hin ti na thin sau hlei lai lo. Hi thin tawi hi ka mui chiattertu thluachuah ka phittu ti na ruah hau cu. Pathian zong nih a duh lo. Tei khawh nai zuam hau cu. Ka nun cawnnak in rawlnak in Bible relnak Pathian pennak kawlnak in cawn hau cu. Nun na cawn lo deuh paoh nai palh thluahmah ti lai. Na cawn chung ah nai ready hau cu. Oh. Kha khan si lai le na thin sum khawh kha i zuam ti. Pathian nih na piangthar cang ti na thin sau sau ding ti a tuah la lo cu. Nai sum la ti hi. Meeting tuahnak hmanh ah thin tawi tukmi cu kan in ṭih hna cu aw. Nan van dir bak khin dawh kan lungre thei cang cu. A kan ṭhuat cang lai. Na thil sum kho khoi zuam tiah phungchimtu a ngan pasarih relnak pakua kan cawnpiak. Keimah hi atu ahcun minung kan si thinhang kho Jesuh man thinhang cu thin van han zongah ka tei bak hau ka ti le langhter ka duh bak lo. Ka nupi le ka fale sin zongah mi sinah cun chim hau lo. Nai sum lai ti. Cu ruangah Quintus timi pa nih mifim pa nih ca ṭialmi ka relmi cu thinhun cu ti chikat von hruh si ti. Na thinhan lio ah na mui ah lang, na aw ah lang, na kut ah lang ahcun na thlumalnak a zor ti la. Cu ruangah thinsum cu chikat van hruh a si ti. Cucaah tei i zuam ti. Na tei lo ahcun a duhnak poah an kalpi ko lai ti. Bia ṭhalo na chim lai, na mui chia lai, thil ṭhalo na tuah lai. Tei khawhnak ca dingah Thiang Thlarau bawmh hal hau cu. Cu hnu ah cu tluk a thin tawimi keimah cu rawl kun lengmang nun ka cawn caah thin sau pa kai cang ko cu. Cu hnu ah dai tein a um khomi cu mifim an si ti. Phungthluk bia ngan 14 relnak 29. Kan rak thei lo caah Khrihfa pa te hna kan ṭuan saupi kan ṭuan cu. Meeting tuahnak hin pasal meeting va khat tuah va dir ve lo ci ti rorang hi va dir i bialu biataw zong thei lo va nawn nok ve sawh mu. Kan thlumal la zor pet khi. Kan pa le hna lak zong mifim mi cu mi bia ṭha tein an ngeih cu. An holh tuk lo cu. A herhnak zawn ah point nei tein bia an chim ti cu. Kha cu kan dai te im kho mi cu mifim an si. Sihmanhsehlaw mihrut thinlung cu mu sorry ka palh. Sihmanhsehlaw mithin tawi nih cun zeitluk in dah a hruh ti lawng kha langhter ko ti. Kumpira thiam mirang holh thiam paza ngai nai ti zongah thinhan bak a langhter thluahmah mi thinhan ning a tuahmi ni si ahcun na hruh kha a lang thluahmah ko lai ti si. Le pafim mi cu dai te nan um ti si. Cucu keimah cawnpiaknak si loin kan Bible cawnpiaknak. Le a chim ṭhanmi cu lungdaihnak nih pum a ngandamter ti. Huatmi zong neih ti lo, mu vawleicung thil zong fak tuk i duh ti lo. Atu kanmah pawl bantuk hi aw kan thinlung hi a dai tuk cu. Rem lomi zong neih ti lo mu. Zeitluk thangchiat soisel zong hi mu let lo tein kan um hna cu. Thinlung kha pum ningpi na dam ti. Lungsau in um tuah tiah kaan timi kha na zulh caah Biathlam ngan pathum relnak pahra Bible hmun dang ah cun kaan ka ṭial lo caah khan lungsau thinfual i fim si ti Bible nih. Le cucaah lungsau in um tuah tiah kaan timi kha na zulh caah nannih Khrihfabu zong a lung a saumi, aa ralringmi si kha biapi tuk. Vawleicung mi vialte hneksaknak ding caah vawleicung dihlak ah a tlung laimi harnak kha tong loin kan luatter lai ti. Lungsau thinfual um kha a kan cawnpiak Baibal nih. Eh, hi ka fapa te a lung a sau tuk, a thin a fual. Pakhat a thin tawi. Ho nih dah kan lawmhter? Thin sau mi nih. Anih pa cu a thin sau a lung a lung fual. Anih nu cu timi si kha kan i zuam cang lai cu. Kha bantukin um tuah Baibal nih a kan timi kha na um taktak caah vawleicung mi vialte cung i hneksaknak ka tlunter dingmi vialte kha tong loin kan luatter lai ti. Biathlam ngan pathum relak pahra. Atu ka chim cuahmah mi hi kan pum hi Pathian biakinn cu va si kaw. Hi zeitluk in dah ai dawh khawh lai? Atu nai rawl kong kan cawn. Piangthar mingandam bak si ding kong kan cawn. Thinlung zong a dammi, thlarau zong a dammi, taksa zong a dammi. Kan tar tikah dam bu tein thimi. Zawt pa ngor pa sizung ah kal lengmang ti si lo khi mu. Thin tawimi nih remlonak a chuahter ti. Thin sum lomi nih palhnak an tuah tawn zungzal. An tuah zungzal tawn a ti. Phungthluk bia ngan 29 relnak 22 ah Khrihfabu ah innchungkhar kar khoika poah ah thin tawi tuk thin sum lomi nih buaibainak an chuahpi zungzal ti. Na thin tawi maw? Kei zong ka thin tawi ve. Le atu cu thin tawi ti lo. Thin tawimi kha Bawipa nih a kan bawmh ahcun thin a sau ko ko. Hika hin mifim nih caan ṭialmi pakhat cu thinhunnak cu ti hruhnak in aa thok i ngaihchiatnak in a dong ti thinhan lengmang hi. Ṭhathnemnak pakhat hmanh a um lo caah tei khawh i zuam hau ti cu. Kunta timi pa nih a ṭialmi phone pakhat kha. Sikhram i thok hi tikhamnak pemhram aa thok bantuk a si ti. Nu le va Khrihfabu pakhat u le nau zong sik van i thok hi tipit ṭhipṭhep tein phihmi pem ai thok bantuk si caah a kauh hlan ah phit ngol ti si cu. Phungthluk bia ngan hlei sarih relnak 14 ah ṭhathnemnak a nei lo. A kauh hlan ah ngol phit ti kha a kan cawnpiak. Le nizan ah ka chim bantuk khan atu bantuk ka si khawhnak ca ding ah hin zumtu caminpuai tam tuk ka phitnak kong ka chim kha. Pathian sinah susi dawr ṭha ka hal i kan pe lai lo ak ti. Cunak ṭha deuh kan pek lai ti ka pek. Zawtnak na tak chungah zawtnak ka chiah lai ti. Sifan ah dong tiang na in lai ti. Na unau nih nin hlawt lai ti, na pa na hlawt lai ti. Ningzan ah fakpi na tong lai cu kan pek ti. Ho nih me thluachuah ti khawh la cu. Ka rak ton lio thluachuah ti kho ve lo. Panga ka pek le kum nga rau cu. Ka tatawk Pathian nih hma chiami cu dak in an damh kho lo. Tawinak ka chim si ahcun kum khat hnu a dam le kum hnih hnu a chuak ṭhan cu. Ralkap sakhan mai ka rian ṭuannak bak ah motor string kai le kai tlaih le Pathian ka auh. Pathian Bawipa na um taktak si damter num lo cu thi bak ding ka ti. Doctor sin ka ka kho lo ka ti. Sizong ka ding la lo ka ti. Motor steering kai kai thla ka cam ka ṭan tuk nak ka thlan zong chuak dih. Ka nupi cu a ṭap peng cu. Zeiruang ti cun hi hma na neih nawl ahcun kan thi cang ti cu. A ruang cu kum khat chung ka rak neih tikah khan voi thum surgery ka tuah tam kho lo cu aw. Hi na neih nawl ahcun ka thi ko la me cu ti si. Le rian ka rian kha chawn awk ṭha lomi si ralkap sakhan ah si ka va kal le ka rian ṭuan lio bak ka hma kha a kuai a kek. Doctor nih ṭha tein an tuah hmanh a dam kho lomi kha Bawipa nih ka thinlung ah na dam cang na dam cang ti peng kha ra hoi. Ka vai khol ka vai khol i ka rak lut. Tikah cun lunglawmnak ka khat. Kan nu nih timi cu kha a phung men te khin na rian cu va, va ṭuan law van lawi zok law doctor sin ah kan kal la ti si. Ka hong chuak le kan nu nih ka chuah caan cu theih peng cu a van ka chawnh. Ngaihchia tuk khin a ka chawnh. Ka dawt ready in kan hngah ee na lawi khuan na doctor sin kan kal la ti. Kei nih le lunglawm tuk in ka dam cang ka ti le ka lungthin kha a dam tuk cu. Kan nu cu thinhang bak ve. Upa pi nih i capo i capo nak ah capo ding. Capo lo nak capo lo ding a cu bantuk cu thi le. Ka van lawi cu ready tuk ka hngah le ti. Kei nih thla ka cam ah khan doctor sin ka kal la lo. Si zong ka ding la lo tiah kai bia ka kam cu. Kan nu nih a ka dawt caah cun doctor sin kal ding ready na ka hngah le ka thlacam mi kha ka philh hoi ai. Doctor sin kan kal. Antibiotic a ṭhawng bik mi khi an ka pek cu tampi. Cu hnu ah a fah dam a fah lonak si khi an ka pek cu. Nili ka van din le ka hma a zual khawh ning khur si. Eh ka thi ko la lo maw ka ti. Ka ba di ning pin fak cang cu. A ṭam bak na ka ṭam cu. Ka tak chung khin a kua caw can pi khin khi ma khi ah khin dakaw ka tak chung ah khin ti a rang mi te khi khin a lut thluahmah ti cu. Ma ka kha zei ka ti lai Mirang holh le minum le ka van philh cang le si mu ṭihnung tukmi zawtnak sin ti cu. Cu bak cu vei ah ka hma van por tuk tikah khan ka lau tuk le ka si vialte kha hnawmpung chung ka sanh. Ihnak kai khar khum le Bawipa sinah thla ka cam. Bawipa, na sinah biakamnak nei in ka mitthli tlan kan nawl le ka nupi nih a ka dawt caah ka phil sual, si ka din sual cang. Hong ka ngaithiam ka ti le si ding lo ni hnih kum rawl ka ul. Bawipa nih a ka dawt tuk caah cu tluk hma fakmi cu tisa bantuk ah a canter le ti atu tiang ka dam thai ko cu. Kha vialte kan rak tonmi pawl vialte kha nizan ah tlawmpal ka chim cang bantuk khan atu bantuk in zei bantuk man nih tei kho lo. Soisel zong nih tei lo, tangka zong lem kho lo. Nupi le fale ṭap lak ṭhuat piak zong ngaihthiam. Atu bantuk si khawhnak ca dingah hreitlung fangtat nak tat cu. Le nannih zong kha cu Kha bantuk an tang hna lai lo. Kan nih cu vawlei cung Laimi ca hman ding kan si caah kan cami poah har ve cu aw. Nan nih cu nan family ca le nan mah Khrihfabu ca a si ahcun nanmah level tein si ve ko lai cu. Pastor si le anmah level ve. Khakha Bawipa nih thei dih ko. Le atu mi kip cungah dawtnak nun na neih khawhnak ding ah hin dawt ding an pek lengmang la. Atu minung nih hin zumtu pawl nih hin a kan dawmi lawng kan dawt hna le a kan daw lomi dawt kan tim hna lo. A kan chawn deuhmi ka chawn kan tim hna le a kan hrialmi ai uah ti si le chawn lo phun kan um. Bible ah tlang kha a ṭil lo cu bantuk cu. Hi ruangah zumtu pawl hi a thlummi theitlai kan tlai kho lo ee ka ti pengmi khi si. Nidang ah ka chim bantuk kan nangmah an dawmi lawng na dawtna ahcun zeicahdah thluachuah hmu naa ruah? Misual mi hna man nih anmah daw cu an dawt ve ko ṭung hna ti cu. Hi tluk santlai lo ka si le Kawlram in khin zeitik hmanh i ka hmuh bal lo dingmi nih khin tangka in ka cah lengmang. Zapa ralzaam kan si kan har tuk. Ei ding kan ngei lo an ti. A si maw tangka tampi kan kua kho hna lo ting nga tein kan kuat hna lai mu. Na hmailei ah nan har tuk ka cah ṭhan te ti. Ka kuat lengmang hna cu. Zeiruangah keimah thluachuah mo nak ding a Bawipa nih van thlah na cu. Khakha kuat lo si le dawt lo si le thluachuah pit cang cu. Vancung pennak pemh cang nu hmuh ning cu ai dang tuk cu. Vancung pennak pemh lo ning i hmuh ning cu khitikin ziah ka theih bal lomi ziruang dah ka kuat la ti si ku cu. Khatak khan Bawipa nih kan zaangfah. Ke ta sangau tiang khin lunglei hei ti bantuk a kenkip ah khan kuat ko hna cu. Tahan rora mu. Ka kha Bawipa nih ka caah a van thlahmi an si ti ka theih. Ka pa nau fale pawl ka hmuh bal lomi pawl khi kenkip an um cu khuate ah ai ve hrawnghrang ve khin khi mu. Tangka an ka cah lengmang. Tangka sipuai tu nak kan kua kho hna lo. Chiti facang cawknak ah kan kuat hna la ka ti. A cheu ka ka kuat hna le ka u tangka na kan kuatmi kan hmu ti lawmhnak biachim zong thei lo. Ale cucu tangka kan hmuh ti te cu van ka ti pa la ṭha hnga lo maw ka ti le hiti na nung ahcun mu ka kuat ti hna lo aw ka ti le an lau ciamam le ti ka van kuat mi nakin facang an cawk chiti an cawk mi hmaan an van thlak an ka kuat eh hiti te na nung ahcun aw kan kuat lengmang ko hna lo le phung ka chim zong ah khan nan chungkhat nan rualchan nih tangka nin cah hna i nan kuat khawh hna lo rak ka chim te u ka timi hna tampi vi cu Zeiruangah kan cu thluachuah timi khoika dah um ti kan thei cu. Ka khin ka khin um lo cu ka hin um cu hi. Hi ka le hi adam hau cu ruangah Luk angan paruk relnak 32 i nangmah an daw bi lawng na dawt hna cu zeidah thluachuah mun ah ruah. Nan nih Khrihfabu cu hmailei cun ti an daw bak lomi zong dawt nai zuam cang la. Vancung pennak cu thuhmi ro thil a ti caah a kan daw lomi dawt cu ai thupmi si mi tampi nan hmu kho lo. Bawipa biacah hrimhrim ah pei nawl thar kan pek hna. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si ti cu. Johan ngan 13 relnak 34 ah Khrihfabu hi nun lio lawng i dawt khawh si. Thi hnu ah i rai tuk kho lo. Miphun zong. Cucaah Bawipa nawl pek bantukin nan nih Khrihfabu cu pakhat le mi vialte nih hong ka daw hna si din duh ahcun mi vialte a dawtu na si hau cu. Kan church chairman nih mi vialte ai khat tein an chawnh khawh hna i ai pum lomi tete hmanh nan dam maw zei nan law kan in hlam hna i tiah an ti khawh lengmang hna si ahcun mi vialte ca a thlumalmi si lawng si lo nan dawt dih ko lai cu. Kata kan nun kan cawng hna lai cu. Israel mi hna zong kha Bawipa nih hitin a ti hna. Cucaah va kal law Judah ram mi hna le Jerusalem mi hna cu mah hi Bawipa bia a si tiah va chim hna. Keimah cu umsertu ka si. Nannih cu umsertu timi cu nanmah an sertu hna ka si. Hika ṭhumi vialte an sertu hna ka si ti khi si. Nan cung i a tlung dingmi thil ṭhalo kha ka tim lio i ti. Nanmah dantat ding kha ka tim lio ti. Pathian thimmi Israel miphun i a thim ko hna nan chim an ngai lo tuk, nawl an ngai lo tuk le mangṭam in a hrem hna, ruahsur lo hrem hna, COVID-19 zawtnak bantuk hrem hna cu. An cinthlak vialte khi Zeilo ei ter hna cu khabok. Jerusalem ah ṭhing kan ci tuk mi te hna khi kum sawm si dan tat ko kha. Kum zli hna sala tan ter hna cu. Kha bantuk khan nan cung a tlung dingmi thil hi ka tim lio te. Cucaah van pehmi cu ka tuak lio lam ṭhalo nan zulhmi kha nan dihlak in mer, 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 mertak cio u ti. Nan ziaza le nan tuahmi kha i rep u. Na lungput i rep, na zia rep, na biachim i rep. Na chungah ka duh lomi thil a tam tukmi i rem dih ti kha hika hin Jeremiah a ngan 18 rel lak kha kan hmuh. Kha ruangah nun cawng lomi zumtu cu an nun a ṭhang kho lo. Siangkai lomi cu cathiam lo catang neih lo. Kan van pianthar bakin nun cawng lomi cu nun nan nun a ṭhang ti lai lo. Hmuhning a ṭhang ti lo, lungput a ṭhang ti lo. Dawtnak nei ah ṭhan ding, ngaihthiam nun ah ṭhan ding, Bible carel ah thlacam ah a lam kip in ṭhang u timi kha mu. Kha ruangah khan atu ni zan ah tlawmpal te kan van chim bantuk khan hmur ka hman ning hman i cawn hau cu aw. Mah na upa deuh chawnh ning, pastor te chawnh ning, nupi le fale chawnh ning i chawnh tiang in meeting tu biachim tiang cawn hau. Cawn lo dah thiam kho lai. Hmurka kong cu zeimawzat ni ah ka chim cang caah ka van ka van peh ti lai lo mu. Ni ah toidornak kong ka chim. Tahchunhnak ah mi inn kan len hmanh ah kan nu le pawl mi chawnhbiak thiam mi inn chung luh nuam ngai lai. Chawnhbiak thiam lomi ah a lum lai lo. Kha bantuk si. Pulpit cungah mihmur ka thlum al pawl nan biachimmi cu mi vialte kan caah damnak si. Cun dupo chimmi cu mi lung a fahter ko cu. Khakha kan cawn thaizing ah tlawmpal ka chim te lai timi si. Kha ruang kan hmurka man ning zong kha kan cawng hna lai cu. Nizan ah dawh mi he bia nan ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah nan hmang hlah u ti kan cawn kha aw. Zeitindah ka chawnh lai ti hngalh kha i zuam u ti kha kan cawnmi ah khan. Cu hnu ah ni kan cawnmi cu toidor kong kan cawng. Piangthar mi toidor bak si kan hau cu. Toidor te hna cu Pathian nawl ngaih hin ai pehtlai dimi si caah toidor nun a pemh cangmi cu mi cung kai zong kan i tim lo, minthan zong kan i tim lo. Bawipa nih cawisan mu cu hnu ah ngaihthiam nun neimi hna kha toidor nun neimi cu kan si ko cu. Bawipa nawl ngaimi kha toidor nun neimi kan si cu. Ka ta khan si. Cu ruangah nan Khrihfabu khan toidor nun neimi na kawl lai lo, nangmah hrim kha toidor nun neimi si nai zuam lai. Tangka kawl bantuk na kawl lai na co ti lai. Kei zong ka co ve. Puar taktak mi kha toidor nun ka nei. Kha cu nizan ka chim pah cang caan ka van kaltak lai. Dinnak kong kan chim. Dinnak kha rawl ṭam te hal bantuk na ṭam hal ahcun mi thluachuak an si ti. An lungthli tum an thian lai ti. Kan Bawipa Jesuh a ding fel tuk. Na rawl ṭam rawl na kawl na ti ka ti nei ti lo na thi dengmang. Kha bantukin dinnak kha rawl ṭam te hal na hal peng ahcun thluachuah na hmu lai i na lungthlitum vialte kha pek na si lai ti si. Mathai ngan panga mi paruk ah maka mirang le bek atu a kan leh piak tharmi khan ai ṭil la mu. Kan pa di vitman bing nih a lehmi khan cun ai ṭil lai lo. Cukona cuko cu zei ti kha Pathian nawl ngai bak mi si ṭha cu. Oh, kha cu kal tak ning ti. Thluachuahnak cu miding mi hna lu cungah um ti. Phungthluk bia ngan pahra relnak paruk ah. Piangthar miding fel, sual hua bak, mi lungfater zong duh bak lomi, biaṭhalo zong chim lomi na si ahcun hi ka hin thluachuah um ee. Cu hnu ah zei kan ti kha Pathian nih kan halmi hna an halmi hna cu tangka suingun chawva ti lo. Israel mi kha mu Mika Mika ngan pruk relnak pret kha Hmunkip kakip i ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha cu zeidah a si ti cu an chimh ko cang ṭung hna. An halmi hna cu ding tein mu, dingfel te nun le zaangfahnak ngeih le Pathian hmai i toidor te khuasak hi pei si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u, amah mi na ṭihmi cu hlawhtlinnak si ti. Pathian a ṭihmi cu vawleicung ah ṭihmi kan nei ti lo. Mibu an tam deuhdeuh, thawng chim ah kan ralṭha deuhdeuh. Mifim an tam deuhdeuh, kan ralṭha deuh. Khuachia an tam tuk an ti kan ralṭha tuk, ṭihmi um lo. Hmailei khuasak tin tuk nun caah ṭihmi kan nei lo. Ṭih awk tlak cu Pathian lawng pei si ko cu. Kha ca khan Pathian nih a kan halmi cu dinfel, amah ṭih, todo te khuasak mi vialte cungah thleidannak nei lo te nun a lamkip in ka chim ma kha zumtu hna kan nun a herhmi lawng te si khan oi dang bantuk i tluk tak nun ding si lo cu kan ziaza bak khan to Jesuh mui hi lak ding si cu kan theipar bak no Capo biatak in kan chim lo bantukin Pathian rianṭuan pipi hna thin tawi tuk cu ai dawh lo tuk cu aw. Pathian rianṭuan pipi hna palhnak tuah lengmang cu kha palh lo minung cu palh khomi kan si nain palh lo hrim zong i zuam hau cu. Kan palh sual men Bawipa nawl hau cu kha. Nizan ah ka chimmi kha zohhmanh biading lam kha a ven i a mithiang mi hna lam kha a congh. Pathian nih hin ti na lei man a ven lo cun nai palh lengmang la. Na thinlung man a ven lo cun na thinhang lengmang la cu. Kha ruang kan vengtu thlarau thianghlim nih kan hau cu congtu. Phungthluk bia ngan pahnih relnak pariat ah biading lawnglawng a hmangmi pawl kha biading lam kha a ven i a mithiang mi hna a congh an congh hna ti. A van bawmtu ding ah zei kan ti kha? Samson 21 relnak hlei khat ah Na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha chiah hna lai ti. Kan Bible hi khuaruahhar si ko. Na fa an ven piak lai, na motor an ven lai, na nupi an ven piak lai, nangmah an ven lai. Keimah zong a ka ven ve. Hi tluk tluk vawlei cungah zarh man din bal loin kawl ka tlawng peng ah Bawipa nih ka lam a thluanter zungzal ko cu. Vanlal Sailoa te American hon lio kha kan pa pawl khua nan tlawng airport in han riak lengmang cu ka tlawng peng ve cu tuk mat vule si ca 1 hour delay te hna cu um ve ko te caan ah cun mu na lam hi a tluanter hna lai a vancung min in in ven lai motor nai pa la nai mong lai pa dengmang tiang ka cu ralrin nak ra lai nai pa tak la lo keimah zong American ah kum 20 le kum nga dengmang motor ka mong cang le Ralkap pa nih ukhat a kan hnur kan hnu lei ah amah nih a palh a kan ven peng cu kha cucaah ka hin Luke a ngan panga relnak hlei sari ah kan hmuhmi cu nikhat cu Jesuh nih a cawnpiak hna lio ah khan Farasi mi tlawmpal hna le phungbia cawnpiaktu hna le Okay, so Judea ram in rami vialte hna le Jerusalem rami kha a pawng an ṭhu ti. Zeiruang ti siah cun Jesuh cu mizaw dam khawhnak ding power kha chungah um. A chuahka a zengmi kha lang in an van zonh. An van zonh le Jesuh cu bantuk ah ṭhu si kaw minung an tam tuk caah Jesuh mai chuak kho ti lo. An kal kho lo. Minung an tam tuk in lengah. Le hlan lio in ka cu a cung hi ve lo lungtlap cihmi ka si kaw hlen van don an van don le Jesuh pawng a hmai i a khan ka khin an van lungtlap an ṭhial hna hnu ah khan ka khin an van thlak ti. Jesuh nih ka kawi na sualnak ngaihthiam a si a dam bak. Zeidah kan chim duh ti si ahcun lungtlap ṭhial. Na lungput tlangsang vialte, na bia ṭhalo vialte le na tuahsernak ṭhalo vialte kha thlacamnak in rawlulnak nun cawnnak pakhat hnu pakhat na ṭhial lengmang lai. Na ṭhial lengmang te lai i na innchungkhar family na nunnak pumpak ah na dam cuahmah lai. Ṭhial nun timi khi a biapi tak. Tuchan zumtu pawl nih hin kan tangka te hna kan i bochan. Kan fimnak, kan ṭhawnnak te hna kan i bochan. A ṭha lo tinak si lo mu. American te hna cun life insurance tuah a paw tuk le ti i tuah ding si ko. Jew pawl le bang khi cu a million in an tuah le an van thi bak an fale an rum bak. Kei zong a tuahtu pawl an ka len lengmang i kei cu ka lung ah chuak rih lo ee ka ti. Ka life insurance ṭha bikmi cu Bawipa Jesuh si. Pathian rian ka ṭuan lai mission hi pahnih pathum ka thlah peng cu mu. Atu cu ka kal cang ca khan kan nu nih kan i ngol lai maw tlawmpal kan i ngol ah kan nu nih ka thlah ko ṭhan lai ti le pathum a thlah fawn. Eh pahnih ma si ka kai palh sul lai mu. I life insurance tuk a ṭha ko ṭha ko. Zumhnak nei lo tukmi pawl cu mu. Amah belte hawi dang a cheukhat nih tuahmi cu tampi nan tuah. Tampi nih tuah a bil pek har tuk cu aw. Kei nih cun tampi tuah hau lo. Nan ruak fimnak ting khat te tuah ko ca. Dollar 30 hrawng pe si kala cik ti hna cu. Le khi bantuk pawl kha a ṭha maw ṭha lo ti ka chim duhmi si loin zumhnak ṭhawng a neimi pawl cu kan life insurance ṭha bik cu dinfel. Jesuh ah khan kan i chiah cu. Thih hnu tiang kan fale ca chankhat hnu chankhat thluachuah tlung dingmi kha. Tangka zong a ṭha ko nain tangka tampi nih mi nun a hrawh tuk. Kan kan cawn kan cawn manh lai lo mu. Tangka duhnak hi sualnak phunkip a chuahtertu hram si. Number 4 te hna zuarnak, thlacam lo rian lawng ṭuannak mu. An zumhnak tiang an thlan hlawtnak si cu. Jesuh man ka tangka nan rak zuar khawh. Kha cu chia ko si lo. Cucaah cun hika hin bochan awk a tlak bikmi cu Bawipa si. Na tangka le na fimnak na rumnak na kha a mannak ai dang ve ṭha ko nain na nunnak hi nikhat zong sauter hlei lo. Cucaah Pathian orhlei kut ah hin chan saunak um ti. Phungthluk bia ngan pathum relnak 16 ah a kehlei kut ah rumnak le upatnak um ti. Cucu tangka kawl in ka kawl i ka co ve. Inn le lo kawl in kawl i ka co ve bak. A kawl bak mi nih kan co cu. Cucun chan tawi zong Bawipa nih tuah, chan sau zong Bawipa nih tuah. Fasual zong Bawipa nih tuah, fahla zong Bawipa nih tuah ve. Thluachuah zong a tuah, sifahnak zong tuah. Cucaah lungretheihnak te hna zi zei ruang dah rat lengmang family zong ah zei ruang dah ṭemṭawnnak rat lengmang amah bochan nun kan thiam khawhnak ding ah zoh hmanh law kan Bawipa Jesuh nih ai citmi lawng bak ka dawh ti le dih deng ko cu. Tikah lamkaltu pawl a thiphang tuk caw. Jesuh nih nan hei ka bochan lo hringhran dah ti. Ti le dai u ti le an dai caw. Chim duhmi cu harsatnak kan ton lengmang mi cu amah Bawipa bochan nun kan thiam khawhnak ca si cu. Harsatnak chungin Bawipa phuan ai duh ca si cu. Khuaruahhar mer kan langhter duh cu. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law ti. Wait, wait, wait. Nangmah fimnak rinh hlah. Na fimnak, na hngalhnak te hna hi na himnak si lo. Bawipa tu kha na lungchung dihlak in i bochan. Na fimnak, na rumnak, na thiamnak kha pahnih pathumnak kha va kal seh. Cu bantuk minung pawl cu e ti. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam a tluanter lai ti. Phungthluk bia ngan pathum relnak panga paruk ah ngakchia man nih bahat an an rel khawhmi si komi kha upa pi nih kan rel i kan i nunpi lo. Kan kalnak kip zong ah Bawipa he kal hau, i ṭi hau, ṭuan ṭi hau, phung zong chim ṭi hau cu. Motor mong zong amah he mong ṭi hau cu. Amah nih na lam tluanter lai ti. Ka lam a tluang bak tu chun tiang Bawipa ka zangfah. Keimah lawng thawngṭha chim nga lo. Keimah lawng hotel kit bal lo, amah he kan it peng ko. Zai zan ah ka chim kha Australia crusade ka tuah le ko ka motor ka hlonh cangmi a nganpi kha kan inn chak te ah kan nu nih a mong le ka fale he an kal cu snow kha tam tuk ko duhsah ten speed limit hlim kha 45 hrawng ka si ko a duhsah te kalnak si le snow tam tuk te duhsah ten kal lio khin Bolgen timi motor kai a ke ti zelo na kha ti zo lang lo chu le pel ko cu ka khin lama cuma cun lam kam te pel le kal hi lam kau pi rih cu ka fale zong mirang hol mirang bantuk ko ka chuk an tor ko cu ka khin ma cu chungkhat dang zong au loin ava pa keimah Australia crusade tu mi van ka chon cu zi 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 tu kho nga mu kei nih gai tho le e bawipa nih a kan dawt tuk ti ka ti le kan nu hei a thin hang le a cu na nupi le na fale sano lak i motor rawk ahcun ma dawt ci ak ti ko a rak pem ve lo cu covid 19 hlan pi covid 19 hlan deuh ma si a ka si le kei nih ka timi cu Bolgen cu cuti men hmu khawh si lo te khen a za cang tinak ca pei kan motor ka cu motor tha si ca highway ah kan tlik zungzal nak si le nan tlik lio si law nan rawk dih lai cu te mi zong an thi lai cu te a kan dawt tuk caah inn chak te ah lamkam te a pelter cu ka ti holh ti lo kan nu kha cun cun bobik pa kan ti le kan nupi nauva si le motor tu a thiam mi si rak au ka ti le an au an au le tho ka nan tho le inn ah ka khan an chia an chia tikah ka thlun khawh in ka hawile pawl motor a tuah thiam mi pawl ka hna fawi tein kan tuah cu kei chim duhmi cu kan nu hi kan um ṭi tikah mu Ka dawt na chungah zei thla um ka ti cu. Pathian um ka chungah ka ti. Zei ruangah ka ti le na pawng kuman ka thinlung hi a dai bak ti. Lung le thei hrim ka nei lo ti. Keimah nih ka ti cu ka chungah power pe cu ka ti ve. Nai te zong ah ka ti ṭhan cu. Pa le mu Pathian thlarau nih umpi mi atu kan cawnpiaknak a pemhmi pawl cu ai nunpi mi pawl cu huham kan nei tuk cu. Kan nupi le zong kan bochan kan fa tiang nih an kan upat an kan upat cang cu kha. Kha zong ka chim lengmang kha. Cucaah minung i bochannak cun Bawipa bochan a ṭha deuh ti. Bawipa lawnglawng bochan nun neih khawhnak dingah thla biatak in cam tuah. Na va nai bochan la nan ti na va hna cu tuak ve. Rianṭuannak in kal lak hmanh a thi khum pe cu. Na fa bochan awk tlak lo. Kei zong ha siak ai bochan tuk le a fi mirang holh thiam Pathian aw thei si. Kai rel lo ka pa dawi cu. Ka lung ah chuak eh minung luklak bochan i dih si. Aho zong khi kai bochan lo tun. Pathian bak lawng kai bochan la ka hman bak ve. A dang tu pahnihnak pathumnak ah Bawi i bochannak cun Pathian bochan ṭha deuh ti. Vei mu, pastor te nih dawtmi si hman kan i lawm cu aw. Upa nih dawtmi si hman kan i lawm cu. Pathian bak nih dawt cikcek mi ven mi si cu a nuam tuk ṭung. Ral tampi nih an ka kulh. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih hna ti. Bawipa lawnglawng bochan nun a neimi nih hin vawlei nih a chuahpimi harsatnak kan tei kho lo. Lung theihnak luklak kan tei kho lo. Vawlei nanawhnak chuakmi vialte kan tei kho dih ee ti kha kan cawnpiak. Curuangah Bawipa bochan nun na neih khawhnak ca dingah tilet a hme tete a tlung lengmang lai cu. Bawipa bochan nun na neih khawhnak ding Bawipa nih tuahmi si cu. Cu hnu ah ka hin zeidah zumtu pawl hi zeiruang dah hneksaknak le tufornak kan ton lengmang. Hneksaknak le tufornak nih teimi zumtu si loin hneksaknak le tukfornak a teitu zumtu sinak ca dingah Bawipa nih a kan tonter cu. A cheu cu hneksaknak tufornak ton nan duh lo cu aw. No. Zumhnak ṭhawng neihnak cu. Ka ti tawnmi cu hneksaknak le tukforhnak nih teimi zumtu si cu a ka neng tuk ka duh lo ka ti. Ka tei bak la ka ti. Satan nih tei zong ka duh lo ka ti. Cucaah hi kan a kan tonter lengmang mi cu zumh zumhnak lei kan ṭhan khawhnak dingah catang in si ahcun tang nga lawng cawn peng ding Bawipa nih a kan duh lo. Tang ruk, tang si, tang riat, tang ko, tang hra kai ding a duh cu. Hneksaknak nan inmi cu a ti. Nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak ca a si lai ti. A ṭhawng maw ṭhawng lo testnak ca a si lai ti. Hrawh khawh a simi thil cu sui man in hneksak a hau. Cucaah sui nakin a let tampi in a sunglawi deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak ah chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Peter kuat khat a ngan pakhat a me pasarih ah hneksaknak nih an tei zungzal ko ahcun tahchunhnak ah tang sarih hei si ti tang sarih na nolh peng hau cu. Bawipa thlarau van auh i Bawipa he van tei ṭi tikah tang si lawng simi kha tang riat tang kua tang hra ka kha Bawipa nih kan cawnpiak mi si. Cucaah cun Jemangan pakhat relnak pahnih ah ka u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun tlun tikah van ṭha i rel u ti. Zumtu tampi a zei van ṭhat ne mam cu maw ka nu aw ka thi la ti si ko cang cu. Zawtnak fahnak ton te hna zong Bawipa nih tuah mi si ko. A ke hram kan kun khawhnak dingah kan zia kan ṭhin seknak khawh nak Bawipa lawnglawng bochan nun kan neih khawhnak dingah fachim ngai lo hna neih ter hna cu. Indiana pakhat nu cu ar inn hi 25 tingkul le tingngam man 2.5 million man ar inn an nei. Amah cu ka pat chuma ka ti le ka hmu bal lo. Thantlang hrawnghrang kan kum ve ko a ti le. Ka fanu te hi a ti. Kan lung a kan tong tukmi a si nain nizan nai tein siri ciammam i bia kan phak duh lo ti. Ka thi la kan ar zong ka duh ti lo a ka ti cu. A ruang na thei maw ti le ka thei lo sa pa ti. Ar in lawng lawng na muai tham cang le. Thlacam Bible ce rawl lo thei ti lo le. Na fa kha Bawipa nih a sualter mi si ka ti. Ar in ka duh ti lo a ka ti cu. A fa cu biakinn phak duh lo tikah A hmanthlak ka van ka kua tuah ka ti le ka kuat. Ka ting ka tong le khi. Nazareth khua Jesuh min biakinn phan ding nawl kan pek. Amak ka timi cu a nu nih ka khuaruahhar tuk ee. Zahan cu mu ka nu le ka pa nan sin te kai pum ve lai ti kan sinah ṭhu le kai lawmh tuk nak ka ṭap peng. Cu nak ah cun a nu cu rawl hlam nun nei thai cu. Australia khin Mara Maran skulum o kha ka khan an bochan tukmi hna Kawlram le ah boih la degree la fim bak um cu. A nupi cu a nungak lio ah singer si le fim zong fim, ca zong thiam, Pathian a duh taktak mi cu. An miphun nih a ning bak an bochan mi hna chachiam in zong ṭuan peng cu. Inn lianpi pakhat an nei, a za lo an ti inn lianpi pakhat an nei nolh. A za lo an ti le kha dawr lianpi kan tuah lan ti le tangka lawnglawng kawl cang cu. Pathian nih a zoh zoh hna mi nih bochan tukmi a lungtling ti lo Bawipa kha. Zei tuah. A fanu te dram tum thiam taktak mi biakinn ai pe zungzal mi kha bak siri ter le Pathian nih. A nu nih pemh ve lo thiam ve lo kan ti cu lai vuak bak an vuak anu cu mi ngan ngai su. A fa cu mi a fa te cu ti amah amah pum hrim khi mi ngan lo phun ka si le teng lak bak an beng cu. Amah anu nih a chim aw. A fanu te cu a inn in chuak le a phone kha a block hna nu le pa kha. Humlet bak thli hrawng tuan ko cu tuk. Cu ahcun a nu le pa cu tuang han kan bok le kan thaw zong kan chuak ti. Inn le dawr zong kan fih ti si ko cang. Tlawmpal ah 19 ah kan si cu. A pa nih ka dam lo e ti le sizung ah va kal cu. Sizung ah va kal tikah zeidah an ton? Lawi ti hlah, na kal pahnih in thlen hau ti cu. COVID-19 lio khan a dam mi hmanh thi cu sizung ah va zoh awk zong ṭha lo ka khin um peng ko cang cu. A nu cu minung hi te lung le theihnak in hi bak thlu ko ka thi cang la ti cu. Kha bak khan Pathian ka kawl colh te. Ani ka kawl holh ni ziak ngai i David la phungchim ka ngai ti. David la ka ngai lengmang i a ka bawmh ngai ti nan ka diriam kho lo ti. Cu ahcun Bawipa David la ton ka duh ka ti ti. Tlawmpal ah keimah kha khi atu bantuk i deuh selo khin ti rawl kan rak ul lio der ni hneng te kan um le innchung hrawng i phung kan rak chimmi khi harsatnak ka tonmi kong vialte zoom tu caan poi ka phitmi atu ka zawtnak kong te hna cun ka pa ka rak hlawtnak kong te a phunphun vialte kha zoom tu caan poi ka phit lio hin ti ek in tissue cawknak kan neih lo caan tam tuk. Inn bill na pek lo kan i chuah lai ka ti cu. Ka nupi a ṭap lengmang cu. Kha vialte kan ton nu bantuk kan si cu. Le anih kha kha bantuk ka chimmi kha a rak ngaih tikah Bawipa zangun chum ti ton ka duh tiah ka ti ti. Vaya Arizona khin a ṭa pastor mino te. Amah kha a van ka kawlter tikah a ka hmuh. Kan i chawn ciammam cu a ka ṭah hnawh. Australia ka va kal tikah an bu luh khawhnak ding an man i khuan khang an inn chungah zan hnih ka va riak. Bawipa nih kan zaangfah i a fanu te zong cu a rak lawi. Cun a rak lawi i nun kha an cawn peng caah an pemh tuk ve cang i an fanu te cu Simon ai phiat khawh hlan deuh kha si. Cu ahcun an i nuam tuk manh. A pa cu a rak a kal kha an thlen cang cu. An thlen le inn an van lawipi. Na a kal kha a nung kho cu colh lo. Hawi dang cu a nung zaumi khi khi a rau ngai cu. Thla kan campiak peng hna. Bawipa nih a zaangfah hna i atu cu cozah nih an cawm hna le ti thlacamnak tlang te hna kan tuah lai an ti le ti an khuamuh ning an lungput zong ai thleng dih. Vulei zeihmanh a si lo an ti le khuaruahhar in Pathian nih a cawisan hna tu hi an thinlung a daih bak an dai kan i lawm tuk an ti cu. Khakha minung nih hi a si kho lo a ṭha lo kan timi hi Pathian nih tinhpiak mi nei cu khuakhan mi nei cu. Cu ruangah khan ka u le ka nau hna hneksaknak nan cungah a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u ti. Van ṭha nai rel lam ah ka rak tuak ko kha. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu a ti. Nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiang ing u ti. Ka lung a van chuak ngaimi cu hotel ah ka um le ka hin nan ka chiah cu mu. Zapa nih thaizing ka hong in lak la ti cu ka hngah cu. Cucu Ka unau pa nih cun David Ling pa nih cun a hong ka lak cu aw kei nih an i chawn cang rua ti ka rel cu kha. David Ling pa nih ca ka kuat ti le saza pa nih ka hmu lo ti soi. Ka ruah mi cu eh ca min puin phi ko hi ka ti. A thina ti nga ti ka zoh pa vi na cu. Kei cun thil khi a ti a ka chawnh mi tam tuk le mu. Saza pa sung ma sung lo ti rong ra ka ka zong ca min puai si ve cu. Kha zong kan thin han ding si lo cu. Ah a poinak cu ti kei ka phone in a uak lo tikah inn tang in headset a ka chawnh cu pakhat ka thei ti lo cu. An thin zong phang pa ve zong hi siama nu hi kan rat tikah ka hotel innka an hong king ka um ti lo cu. Eh sila eh ka ong ti hna lo cu. Atu hrawng le bang hi Rangoon ah hotel ka rak hoi le siama stan ka chawnh le ti phone ka thei lo ai. Hotel chungah hin thawh ti lo thi tam tuk le ka lungrin ka theihter tuk ati. Bawipa nih a rian ka tuan mi a tlawm tuk rih a ka thi ter lo ka ti. Le camin puai nan phi lengmang la cu zumtu pawl hi mu. Na nupi hmang in na phi lai, na fale hmang in na phi lai cu. Ni chiar te na tonnak hmang in na nu le pa hmang ti nan phi lai cu maka na camin puai lawng ti si lai. Vancung pennak pem cang cun kan ton mi vialte thil a ton kan thiam dih cu. Harsatnak ton zong kan thiam tuk cu. Tahchunhnak ah fachim ngai lo nih man hi ti Bawipa nangmah nih tuahmi si ka fa mang zidah cawnpiak na ka duh ka zia ka ṭhinh lai kan ti manh cang cu. Ngaihthiam ding kan nupi le um Bawipa kan pem hlan cun ti kan sik hna cu tu sik si lo cu ka nupi mang zidah cawnpiak na ka duh ti kan ti manh cang cu. Hmuh ni ngai dang tuk lo ma kha ruangah zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiang ing u ti kha zeiti inn hau hi Pathian nih inn khawhnak tiang an pe colh lo cu. Na innak ah Thiang Thlarau bawmh na hal lai, chuak lak in an teipi te lai cu. Khakha Bible nih a kan cawnpiak. Hleihnihnak ah cun hneksaknak in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi laksawng an hmuh lai. Hneksaknak tukforhnak tampi kan tei tikah teitu hna co dingmi thluachuah kan co thluahmah ka cu. Sung cuahmah le zeitik hmanh na co kho bal lai lo. Dawtmi u le nau hna, pianthar lawng za lo te. Kha ruangah khan Dawt Hlei Hniang nih hla sak le thiam tuk. Joseph an hlonhnak horkuang chungah Egypt ram siangpahrang bawi ṭhutdan Pathian nih chiahpiak te. Joseph cu unau nih an zuar i a unau pawl nih sathi ah angki an nalh a pa an pek. A pa nih Israel nih a tai ah puannak mi ai ṭem le kum 13 chung bak a ṭap cu. Maw ka fapa, ka dawt cemmi ka fa. Sahrang nih an in thlen in bo dian zeitluk in an rak tuar e. A ṭap peng ko. Pathian nih hin Israel na fapa hi Egypt ram ah siangpahrang bawi ṭhut ṭhu ko an cawm hna la ti a chim lo. Chim duhmi cu nan tonmi kan tonmi vialte hi Pathian i ceina siang an ton ter lo. Tinhmi nei zungzal cu mah belte a ton zia thiam hau cu. Dawt le niang nih sakmi cu mui a um lo cun ceu um kho lo ti. Harsatnak tong bal lomi zumtu nih Pathian sinin a rami tette khaan ding an ngei lo ti. A khen bak cu. Falam kan naupa zong sak ve ko kha. Cu ruangah cun harsatnak te hna Bawipa nih a kan tonter tikah Pathian nih ka cungah zeidah tuah a duh timi khi na zoh lai cu. Tahchunhnak ah motor accident man ki tong le ti Bawipa nih in veng cu na tong bal lai lo cu. Zeidah accident tonnak in cawnpiaknak ka duh ka zia ka ṭhinh lai. Falung khong na nei si lengmang duh lai thleng ko la lo. Kei le bang ka ngakchit lo chim ka ngai lo tu le ka nu nih a ka vuak lengmang le kai thleng ko ni lo. Bawipa ka fate mang zimi cawnpiak na ka duh na zia ṭhin dih rawl ul. Ephraim kong kan chim tawnnak a hlan lio ka rat zongah atu kum 19 sang cu mu kum thum le cheu rong si an dawh chim a ngei lo tuk cu khuaruahhar taktak khi si inn kan hlan mi hrawk thlu inn kan ap tikah khan ti tangka tam tuk liam hau cu kan TV na hai leng cheh thul le kui kumpi ra zo le asalo deuh a cum chaw. Zarhkhat ni thum in rawl ku le thlali ka phak bak ah chim ngai lo tuk cang le a thaw zong pit in ka vuak. Hei tuak man rawl lio fale vuak cu. Kan nih chan ahcun cawnpiaktu kan nei lo cu. Laimi zong kan rak tlawm cu. Cu bak ah Bawipa nih a ka chawnh ko. Na fa zero na vuak ti. Na fa hi tluk chim ngai lo tu atu keimah ka si ti. Nangmah cawnpiaktu dingah ka sermi si ti. Na pa sualnak na sualnak nai thei maw ti cu. Ka fa cu ka vua ti maw nemam nemam. Ka bok le ni siri bak rawl kul cu. Bawipa ka samfang nih zat lomi ka sualnak ka pa sualnak. Cu ruang i ka fapa hi ti um cu. Kan rak theih lo bupui kan hrum i kan ngaithiam law atu thok in cun na nawl ka ngai bak lai. Mi zong ka ngaithiam lai. Ka van kal tikah thlaruk ka phak bak ah Bawipa nih a chawnh ṭhan. Thlaruk ka phak tikah Bawipa nih zeiti nangmah chan in thluachuah kan pek cang lai. Rawl lo in ka sin i na ṭahmi vialte kan hmuh piak cang. Nangmah chan in thluachuah kan pek lai. Voiruk a ka chawnh Bawipa nih. Atu kan fapa te Bawipa nih khi ti khin a kan leh piak le chim ngai taktak ai cang cang cu. Paya a graduation date te hna khan a um lo ding ka si caw. Ka fa na ngaihchia hlah mu ka um kho lai lo ka ti le hitin a ti cu. Ka pa na rian hi bawmh awk zong a ṭha lomi kan ṭuan ve la ti awk zong ṭha lomi va kal ko kei cu ka hawi unau tampi ka nei ko ka nu zong ko hi ti cu. Kai lawm tuk nak ka mitthli thlak cang cu. Ka pa khual na tlawn kar ah mirang holh thiam lomi ka nei lo te. Ka nu hi kanmah nih kan ṭhek khawh si po. Worry hlah phang hlah a ka ti cu. Khi ti a kan a kan tuah cu. Motor mong mi te na thiam ma thiam lo na motor mong kan zoh la ka ti le ti. Keimah bantuk te mong ve. Motor mong mi zong a cawl lo ni cu. Hawi dang cu motor na mong khi khi im lang khi o. Australia nan motor mong hi ka lung zong nan ka mi ter pat khi. A cheu cu o motor mong khin do ka pawng an thu ve ti thelo kan ti ti mer an ve cu o. Kan lung zong mit vir cu ka. Abri khi thut an tlai cu tu a sam than cu. Kha ruang ka timi cu motor mong hi Pathian bia he ai lo ka ti. Driving license nan nei bak hin motor mong nan cawn hau ka ti cu. Cawl lo te mong mu ai cit mi cawl lo te hna kha lam lam mi law vialte ṭha te zulh kha kha zumtu kan nun bantuk si ve ka ti cu. Le ka fapa cu ka capo le kan Khrihfabu hin keimah do motor mong thiam tuk in ka ti hi aw. Cun Pathian in phone le ti le khualtlawn pawl an ka mongter peng cu mu. Nang zong na si ve hau ti ka pa ma kha kai cawn bak ti cu. Motor mong thiam ngai ve ka lawm bak cawn lo te mong kho ve. Kha cuahcun nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin okay. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Ziah vawlei kan tei ne lo kan mi tampi hi. Vancung pennak a pemmi nih vawlei kan tei bak. A zei hmanh ah kan buai ti lo cu. Khuasak tintuknak kan buai lo. Kan fale an sual sual te hnga mai ti ruang bil kan pe ko a kan sawm te kan rian selo van man a ser ko tu le ser ko tu Pathian nih hin na thluak na ba atu kan cawmi vialte na pem na nun pi tikah cun vawlei ne ke tang na chia ti lai. Vawlei ke tang ka chia. Straight luklak depressed a ka ti kho lo. Atu America ah ka piangthar ni pawl a straight mi tam ning depression nga min tam kho ning kan mu ma. Mirang pawl man dako kum 40 le kum ngan 60 karlak hrawng pafim pipi si zongah thluak man lo tam tuk khi Laimi zong tam tuk khi Khakha zumhnak le a der tukmi pawl ṭhawng lomi pawl ka ruangah rawl hna zong hau kan ti kha. Cucaah cu nika zongah chimmi cu number 32 relnak paruk ah sihmanhse number 32 relnak paruk sihmanhsehlaw Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio nanmah ka nan ṭhu ko lai maw ti chim duhmi cu hawi dang he chet tiah fale ca thlan cam rawl an ul Khrihfabu ca miphun ca anmah nunnemnak ca ding het chet chungkhar pumnak tu thla cam Pathian pennak kawl lio nang rian tuan thawh lawi kal sawh zei tuah ti su pasal ṭha hna cu an nupi le an fale ca rawl an ul anmah body nih tei khawhnak ca dingah miphun ca hi Pathian rian tuan mi vialte ca Laimi ca cu nang na ṭhu sawh ko ti khi cu na ṭhut sawh ko an Satan an luh hnawh lai David siangpahrang ma pe luh hnawh le thah ding cu mah cu a van sau tuk sual lai ca ti ralram ah kal lo Jerusalem inn tualpi a ṭhu eh siangpahrang pi a ṭhu cu Satan nih luh hnawh le kha Saul nupi man a tampi man David pek dih si inn le lo hmanh nupi dawdaw nei ko mi kha Uriah nih nupi pakhat te neimi ai dawh biasiba ai dawh tuk caah a hei zo le ho fanu dah si khi tluk ai dawh mi khi a thin ai thin lio ah valau ipi cu A ihpi lawng si lo thil ṭhalo tuah ṭhanmi cu a vapa Uriah kha ral ram ah khan a thahter rih hna cu. Eh, si caan ah kal ta an thah cu mu. Bawipa thin an alh ciammam i kha. David na si ngaithiam nem ngai ngaithiam nem hlah. A fanu Tamar zong Amnon nih tlaihhrem cang. Amnon zong a fapa Absalom nih a cik dih tan dih. A nupi pahra zong Absalom nih ihpi dih hna cu kha. Mah kha a zan khat ah khan kan cawnmi ai pehmi lawng te kan cawm lo mu. Tuzan hi nazi pakhat te phungchimnak caan kan nei i tuzan hi ka chim lai ti si cun pipu chiatserhnak kha na pa na pu chan in chiatserhnak rami kha zeitindah a chah ning si timi zong kha kan cawng hna lai mu. David zong zeitindah khan a sualnak kha a ngaihthiam a nawl timi kha mu. Cu ruangah hika hin Samuel pahnihnak a ngan 11 relnak pakhat zongah ralram ah ralkap pawl Israel mi pawl ralram an kal tawnmi kha ṭhal chuah tikah kal lo pi um cah Satan nih luh hnawh. Bible ca nan rel lo tuk, thla nan cam lo tuk, Pathian pennak nan kawl lo tuk ahcun Satan teitu zumtu chim hlah. Satan nih nawn nok pet i siu ti e ti ai simi telephone Bible ca rel timi nak hi telephone tu Facebook tu ngol ngol lo zohmi nan si ko la cu. Nawn nok. Kha Zumtu pawl hi ngaihthiam nun kan nei lo tuk caah Pathian nih ngaihthiam ding a kan pek lengmang. Thaizing thok cun aw nan Khrihfabu zongah nu le va karlak zongah ngaihthiam ding hon tikah hechet tiah si in a ṭhua lengmang ve ti hlah. E zumtu mipiangthar ngaihthiam nun nei lo pa ka si ruang nu ka si ruang hin ngaihthiam ding a ka pek cang hi ti na theih la cu. Na nupi ngaihthiam ma tuah te la or na va or na fa or na nu le pa na rian ṭuan ṭi hawi kha ngaihthiam hau in a tuah hna tikah miṭhalo pa ti ti hlah Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam ding a ka pek. Hmuh ni ngai dang ko lo maw? Vancung pennak pem hna na tham ahcun a ka ti hrim ti leh i ṭhuat. Vancung pennak pem nu e camin puai ka phi ṭhan cang. Kha ruang pei nih kan chim ka. Cuti ka ngaihthiam cu Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh caah si ti. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko ti. Sikter, buaiter, hrawh dih a kan duh caah ka ngaihthiam lengmang hna Paul nih ti kha. Korin kuat khat eh Korin kuat hnihnak a ngan pahnih a mele khat ah. Curuang nan Khrihfabu zongah pakhat khat palh tahchunhnak ah kan pastor te an palh zongah minung an si an palh khawh. E Bawipa nih ngaihthiam ding kan pek cang hi. Chachia men zong an palh khawh, ho an palh khawh. A ka dawt tuk ca zumtu ca min puai ka phi. Atu ka chim cuahmah mi vialte hi vancung pennak chung i luhnak ding ca i timhtuahnak lawng te si aw. Le mah hi kan van pemh cuahmah tikah pennak chungah khan ni bantuk kan ceu te la cu mu. Le zumtu a si ciami pawl kha lamkaltu a ngan 14 relnak 22 ah Lamkaltu ngan 14 relnak 22 ah zumtu hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak ah fek tein hmun ko u tiah an forh hna ti. Hika ṭhumi zong zumtu lawng te kan si le atu kan i forhfialmi vialte thazaang ṭhawng kan neih khawhnak ca ding cun si kaw a van pehmi cu Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi nan ton hau tiah an cawnpiak hna ti. Ngaihthiam nun kan neih khawhnak ding ngaihthiam ding pek kan hau, dawt nun kan neih khawhnak dawt ding pek kan hau. Ka atu kan chim cuahmah mi vialte kha kan nge ṭhalo vialte kha ciktan i a thlummi theipar tlainak ca dingah Pathian pennak chung luh awkah harnak tampi nan ton a hau tiah cawnpiak. Cawnpiak hna. Kannih pawl zong kan tonmi tam tuk. Baibal voi tampi kan chuah, thla kan cam, rawl kan ul. Kei hna rawl kul lio ah khin ti Bawipa nih training a ka pek ning fak ngai. Ka keng hna hi a thling a taw dih le ka it kho lo, ka bawh buin ka bok. A cheu cu rawl zong a tuar lo nan duh cu a tuar khawh chung tuar dawh ṭha cu. Tutan ka rawl cu a fawi te ti nan hmang cu kei cu fak seh ti ka duh. Zeruangah Khrih temtuarmi kan i hrawm ve tinak cu. Rawl kul lio ah khin ni tampi kul zongah khin ka nupi khi inn chuah na duhmi rawl te chum dih ko. Rawl ei lio thengmang te an pawng ka ṭhu cu. Kan nu nih ziah hme ti na um ti le. Pasal rawl um lonak rawl te hna ul tuk te. Rawl umnak bak i ulh. Nuhrinnak zong kei cu milung ṭhawng mi puar ka si le ti. Tlang zong ka kai bal lo. A caan cun ka rak i tuak ahcun hotel te hna khin motor ah khin a man ai deng deuh le Ni sarih te hna ka vu ti kai keng. A hnu deuh ahcun inn chungah kul a zei bantuk rawl ei zong ah khin an pawng te ka ṭhu ve. Le nan a ul bel tuk lomi pawl kha te rawl rim nan te nan the nan chelh la lo cu. Le rawl um lo na nan kala ṭha ko la. Le atu kan chimmi vialte zong hi rawl ulnak he kalpi a ṭha mu. Hebrew ngan paruk relnak pakhat ah cun cucaah hmai ah fong usih law Khrihfa cawnpiaknak a hram i i domh kha hnu le kaltak usih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak ka fu usih ti. Le crusade tuah tikah khamnak thawngṭha thok lengmang rai si lo cu. Khamnak co mi zi chim lengmang hau ti. Curungah khual ka tawnnak hin sia chum zei ruang hme hawi dang hi khamnak in an kan thokpi lengmang le khamnak cu kan conak sau tuk leh cangmi cu ka ti cu. Thlarau cawlcanghnak a theimi ka thlarau kong hna cawnpiak lengmang zong hau ti lo cu. Zeiti hika hi hmai a fong cang si ṭhang cang hna si si le Khrihfa cawnpiaknak a hram cu khamhnak kong si cu. A tlam a tlingmi cawnpiaknak zei vancung pennak pin ah um ti lo. Vancung pennak a pemmi hi One Eight Trinity zong kan buai lo, zei lai Living Church zong kan buai lo. Khamhnak a tlau maw tlau lo kan buai lo, kum thong lam kan buai lo. A zeizong vialte ready kan si cu. Vancung pennak pemh lomi cu khamhnak maw tla maw tla lo ti mualpho bak an si ku cu. Zeihmanh san tlaih ṭung lo ah. An i si le a tlau timi zong sung an duh lo, tlau lo timi sung an duh lo, siknak in dong. A tlau timi zong khamnak comi si ve hoi cu. Thiang Thlarau an co ve cu. Pathian nih minung a kan khamnak a point te khi an an theih kho lo ca si cu. A cheu nih kum thong ram hna kan hal cu. Phak nai sai rih lomi khi aw. Za chum nang UPC vancung kai maw kai lo ti an ka ti cu. An kai lam hi te je je. An i el ciamam le an i vuak pat lo. El thong deuh nih khan van ti le vampang tiang lawng nan kai la ti na. A si kho lo tu. Upa pi nih el ding salo cu ka kha. A thi cangmi kan pupa hna an rak e la phin chuak kho lo. UPC an thi nang, Baptist an thi nang, siknak an dong. A zei UPC zong an lut hlei lo, ka khin Baptist zong an lut hlei lo. Kei nih ka timi cu hi bantuk hi Satan dihnak si. UPC zong Pathian dawt cikcek mi vancung kai ding. Baptist zong mu ta chin ah Trinity na si zong ah na pian thalo na tla tho ko la cu. Oh. UPC zong si ko la cu kha. Vancung pennak ah cun i dawt. Dawt cikcek. Cikcek khi dawt ṭha cu. A tlam a tlingmi cawnpiaknak ka fuh ti. Santlai lomi rian kaltak kha a hram in dom ṭhan lamang ti hlah usih. Cun Pathian zum zong kha a hram in thok ṭhan lamang ti hlah usih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna le zungzal biaceihnak kong te hna hi a hram ah i hel lengmang ti hlah usih ti. Hi hrawnghrang a buai pengmi hi vancung pennak pem lomi lawng te si. Kei nih ka timi an kal le ti bantuk kal duh hlah keimah cu ka ti. Na thlacam huam lo man i tuak deuh. Na Bible carel huam lo na mi ngei thiam lo pi hi. A zei kum thong ram na buai lengmang. A zei one Trinity na buai lengmang. Nai toi dor lo pi man si. An hi hi nan buai deuh awk si ka ti an ruat ah a si bak an ti ko. A herh lo tukmi kan buai ti cu. Vancung pennak pemi buai kan ni lo. A hmasa cem ah khamnak co cu thiang thlarau ṭhawnnak cu hnu ah vancung pennak vancung pennak pin a dang um ti lo. A zaten kan i ready ti cu. A zeihmanh kan buai mim lo. Kei le bang hi cu ka kut hi ti thluachuah bawipa nih a pek ti ka theih caah mi hi an lu ah thluachuah ka pek hna cu. Pakhat pa nih ai thawl ni sawm mi pa kan kan nau pa nih mi hi nan lu tong tan hna lo thluachuah pek tan hna lo an zia ṭhalo le an thil tuahmi ṭhalo nan cung a lut la ti cu. Ka zoh le a si kho lo tuk. Pakhat zelo nih pakhat zelo nih chim ve hoi le minung hi thluachuah pe kho tu kan si lo ti a chim duhmi cu Jesuh min in thluachuah kan pe kan team pawl kan duh lo cu kanmah ca pe kho tu kan si lo kan chungah Pathian ṭhawnnak am cu cu mah kan tuahmi an duh lo ruang khan i pek ten hna la pe kho tu kan si lo ti cu pakhat na zong ramdang an si ko le ti an nu le an pa kha ramdang an ra cu thluachuah rak kan pe un ti le thluachuah pe kho kan si lo ti an duh bak lo cu an inn ah ka va kal cu oh nan nu le nan pa si ngaithiam an pem lo ca si keimah nih thluachuah kan pek hna lai ti Thluachuah ka pek hna, thluachuah an co khawh ning cu khi khi khi. Ka tlun American ka tlun hnu ah thi dengmang ke lam ka cu nan mah Denmark kan si cu. Kha cu van kal tak rih sile ti. Kan i buaipi awk cem a simi cu vancung pennak. Khamnak na co cang kha, Thiang Thlarau zong na co cang kha, vancung pennak hi kan i buaipi awk tlak si cu. Hika zawn ah chim ṭhanmi cu nannih cu hnuk in cawm nan herh ko rih ti. Korin kuat khat a ngan pathum a hme pahnih ah nannih cu hnuk in cawm nan herh ko rih. Rawl hak cu pek pek nan cut rih lo caah kan pe rih hna lo. Cun atu tiang hmanh in hin nan cu rih lo ti. Hi vawlei cung mi bantuk in pei nan um ko rih cu ti. Nan piangthar ko, nan hallelujah ko, nan lam ko nain nan zia hi vawlei cung zia ai khat bak hi. Hi vawlei cung mi bantuk pei nan um ko rih cu. Pakhat le pakhat nan i hnah chuah. Hnah chuah nei mi te hna cu pennak chuah ti si khawh lai. Ka pei ka capo sei ka thiam bak lo cu mu. Ka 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 Lai le an chimmi evangelist pawl capo sei in thiam tuk cu aw. Ka cu sei zong duh fawn lo. Pakhat pa nih chimmi kai cawn ve ta la. Pakhat pa cu pulpit cungah phungchim an ti le a ṭha tuk an ti cu aw. An nu nih tang na zoh ti le ti bak in hi a tuah lomi la ti kha chim ti ku cu. An lawi pa eh kan pa tu chun na phungchim a ṭhat khawh ning cu. Phung na chim lio khan pulpit ah ihpha lak i pem bak ka lung a chuak ti ti. Na chuah nei kong ah hin an chim le lai tlang khan ka thei cu. Pakhat pa cu chairman pa cu an inn pawng ah pakhat pa nih vom ka ti si. An ni hi a ngan tuk le thong sawm nga man ding ti kha si. A hong tlung le an nu nih kan pa kan inn pa hna vom ka mi a hnu a lit ngan khawh ning cu thong sawm nga a man la an ti ti le a lung a rawk khawh ning khur. Va zoh ta an in hlam la inn pa kan si kan cha chairman zong na si hi an ti ti si le a celh bak lo a zoh kho bak lo ti cu. A thaizing cu zoh lo bak lo ah kal cu. An vom ni cu ni tlang an pho ko. Chun lai cer ar nih a cek a cuk le a hang a tla dih cu. Thong sawm nga man tim ka zero ai chuah cang cu. An pa in chairman pa cu hong tlung ti le an nu nih kan pa upa pi nih kan chim lo na duh lo. Khat tluk in an ka lawmhpi inn pa vialte an chuak an lawmhpi nang na chuak lo zong hmanh tu chun ah ar nih a cuk le a hang a tla dih cang hi. Ka thin a hang tuk e khoi va zoh ning ti a reu dih nu tu a zoh du inn pa nih motor tha cawk in hnah chuah nei mi pawl inn tha cawk in hnah chuah nei mi pawl ah vancung pennak hnah chuah kan nei lo. Pakhat le pakhat nan i sik tikah hin a ti i ngai thiam lo i sik lengmang kha pennak pem lo mi na si. Pakhat pakhat nan i sik tikah hin okay sik tikah hin nannih cu hi vawlei mi nan si le hi vawlei ning in nan umtuning a si ti kha a lang ko lo maw? Khamhnak co hnuk lawng a ding rihmi cu ngakchia pei caw hnuk le nu nih hnuk din i an si ko cu khi bantuk ceu khi nan si ti. Ngaihthiam nun zong nan nei bal rih lo. Piantharnak na kum hra kum hlei nga si cang. Ka piangthar cang vancung kai lai ti toidon nun zong nei lo. Zohchun awk zong tlak lo. Kha pawl khan nan si peng rih ee. Ka chimmi cu vailam tah tang a hel pengmi khi mu, a lam pengmi pawl khi. Lam ṭha maw kan lam cio ko cu. Lam lawng a za lo mi ngaihthiam. Eh, Bawipa nawl ngaih dinfel kan aupi mi te. Bible leng pakhat man kan la lo hi Bible dawh ka rel ko hi. Tlawmpal te ka sermon ko hi oh. Na ṭawn tuk. Hakha lungbiak in a rak satu pa tarpa a rak sak lio ai telmi mu. Cu hnu ah lungbiak in i pastor papoh khi kanmah pawl nih kan lakmi lawng te an si ti. Abo abo pa kan ti le ani kha Hakha mirum an si ve rua. Maka ka khin Louisiana khan a fale in auh le a cancer le damh khawh ti lo ding rak si ai thei lo. Hohmanh an kan chim lo. Ani na zan ni te crusade ka tuah hna i a ka timi kai lawm ngaimi cu ka fa ti. Ahodah Laipa vialte hin hi bantuk thawngṭha chimmi ka hmuh te hna lai ti ka ruat ti. Ka ka tuak pengmi si ti. Bible te na chim tlawmpal na sermon na chim na ti. Hawi dang ka cu tlawmpal te an chim tikah an palhmi zong tam. A vei tikah hin hi na chimmi bantuk hi kei cu ka duh bikmi a si. Lungbiak in khi an chim ning ahcun evangelist revival crusade an tuahter hna lo ti bantuk an chim. Amah zong nih a ka ti cu Hakha ka rak tlung lai, na hong tlung ve lai. Lungbiak in i pastor vialte ka chimh hna lai i keimah nih ka chim i ci el um lo ti. crusade na kan tuah lai ti ka pa kai lawm tuk e ka ti sinan vanchiat ah cancer kha dam khawh ti lo si ca khan a kan thi tak a kan thi tak i Texas Dallas kha a ruak khan van phur ka khan an vui mu. Ka ka phorhlawtnak ca mi ka chim si lo ka chim ka thiam lo tuk le Bible te he ka rel ko tlawmpal te ka sa khi ka kal peng. Khakha Bawipa nih a ka pekmi zong si ve rua ti ka ruah. Nannih cu saza man si awk nan si cang nain a ti. Piantharnak nak kum kua kum hra cu kum ah ka piangthar hei ti ṭung. Chungchuak fale man nih zohchun awk tlak lomi pawl. Hruaitu timi cu hruaimi nih zohchun awk tlak te nun hau cu Khrihfa pa hna si Bible rel hna huam lo thlacam hna huam lo hi ti rora mu. Meeting tuai thluak chuah lawng thiam hi ti rora anga lo cu. Khrihfa pa ka si ve ruang ka chim. Hebrew ngan panga rel nak 12 ah saza hmanh si awk nan si cang ee na piantharnak kum hra hmanh pe si Fale nih eh ka nu nun cawn ding a tam khawh ning ka pa nun cawn ding tam khawh ning ti. Khrihfa pa lakter ah kan nun can kan ziaza langhter. Si ding saza kha nan za cang nan ee ti. Pathian bia cawnpiak hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih ti. Mi nih cawnpiak zungzal mi si peng nan i tim ti. Nanmah tein Bible te na thiam lo maw, thlam na thiam lo maw, nun cawn na thiam lo maw ti ka su. A si kho ahcun chungkhar pa bik tel cu fale ca saza ṭha si hau cu. Nu zong cu ṭhiamṭhiam si hau cu. Cucaah rawl taktak kha ei nan cu cang sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding rih ti. Rawl taktak zei? Thlarau lei zong thil hngalh nan, nan za cang, ngaihthiam nun zong neih nan za cang, tadon nun neih nan za cang, cawhnuk lawnglawng nan ding peng rih. Ti khi si cu. Cawhnuk ṭheo aa rinh ko rihmi cu ngakchia an si ko rih. A hmaan le hmaan lo kongah hngalhnak ngei rih lomi an si ti. Pathian nih a duhmi hi nan thleidang kho lo. Mi ngaihthiam nih Bawipa lawmhter. I sik nih Satan lawmhter ve. Toidor nih Bawipa lawmhter. A nawl ngei nih Bawipa lawmhter. Dinfel nih pekchan nih. Kha vialte kha thleidang kho lo khin khi nan i si zeidah nan tuah. Cawhnuk a dingmi ngakchia lungfim rih lo bantuk vancung thil vawlei thil Pathian lawmhter thil nan thleidang kho lo ti cu. Si ko lo maw? Check ko ca. I sik thluahmah Satan nih zapei bengh hnawh. Satan lungton si cu. Temtuarnak he van ngaihthiam Bawipa ai lawm cu Satan a sung cu ti kha. Nanmah lak ngaihthiam nun nei lomi nan um la ka timi si cu. A ruang cu ngaihthiam nun chim kai tim lomi a rak ra peng cu aw. Ho dek nan um ko. Sihmanhsehlaw ti rawl taktak cu upa lawng nan ei khawh ti. Ngaihthiam nun nan nei cang, an i toidor cang. Fale nih upat awk tlak an si cang. Bawipa nawl ngai, vancung thil vawlei thil an thleidan khawh. Pathian nih a lawmhmi thil kha an theih khawh ee. Cu hnu ah annih cu chiaṭha thleidannak khawhnak a ngei cangmi an si ti. Pennak ram a mu. Lanhtak puai kong ah khan vei Bawipa nih Moses le Aaron kha a chimhmi hna kha mu. Tu kha nan thah hna lai i innka tung le innka ka innka ba khan a thi nan nalh hna lai i zan ah ka van i chok lai i sathi ka hmuhnak tu fathi ka hmuhnak paoh cu kan lanhtak hna lai ti le khakha khamhnak kong ah chim tawn a si. Exodus a ngan 12 relnak 43 ah sihmanhsehlaw sa an thahmi vialte eitu ding kha ramdang mi Lanhtak puai tuah ning cu hi bantukin a si lai. Ramdang mi ahohmanh nih an ei lai lo ti. Israel phun thiang nih cun nan ei ko lai. Cun nan cawkmi hna zong nih nan sal zong ei kho lai lo ti. Mi nan ei lai ti. An cuar ramdang mi an si ah sal an si ah an cuarpar an i tan hnu lawng an ei lai ti. Cuarpar tan cu zei? Nun thianhlim. Bawipa nawl ngai le nun thianhlim pennak chung a lut cu. Hitin ka nolh ṭhan lai mu. Pennak chung i na um lem lo ti check ko. Ngaihthiam nun nei cangmi Bawipa nawl ngaimi ai toidormi a dingfelmi sual huami pawl kha pekchanh nun neimi pawl vialte kha pennak chungah um cangmi cu ngaihthiam nun nei nai sai lo thintawi pawl biaṭhalo chimmang pawl Pathian tuahmi duhmi tuah lo Pathian duhmi tuah thluahmah pawl kha pennak chungah um rih lomi pawl ka kha capo biatak ti a Bible cang van chim tiang ngah lo ka kha zirungah Bible in ṭial vial hna zei nih tlum la Bible nih a tlum lomi dawh rawl ul pengmi Pathian thlarau hruaimi cu Bawipa nih a kan theihter cu zeizong vialte khan nan lung an fianter hna lai ti ka thlarau nih Thiang Thlarau rianṭuannak kong ka chim ah ka chim tawn cu. A cheu cu khamnak nan co thiang thlarau ṭhawnnak nan co lo ka ti kha. Lamkaltu ngan pariat ah khin mu. Samaria khua ah Philip nih a cawnpiak hna le Jesuh an zumh bak tipil an ing bak. Jerusalem i lamkaltu pawl an i lawm tuk caah Peter le Johan, Johan thlarau khat nih an thlah hna cu. An va kal i an zoh hna e Jesuh an zumh tipil an ing thiang thlarau ṭhawnnak an cung rih lo a cung a tlung rih lo ti an hmuh. An lu cungah thla an campiak hna i thiang thlarau ṭhawnnak an cungah a tlung timi kan hmuh kha. Khamnak nan co thiang thlarau power nan cungah a tlung rih lo kha. Lamkaltu ngan hlei kua zong ah kha thlarau rian ṭuannak kong ka chim tawnmi si. Le thlarau ṭhawnnak co khawhnak ca ding ah cun rawl ṭha kan ti kha. Cuzai ka zong ah chimmi kha ni rak chim kan na fa khi mu ngakchia te a si chung lio khi khi chung ah khan zeitik hmanh ah ro vialte pek phung si lo. Ro cotu a si ko zong ah ngakchia tikin ro pek phung si lo. Zeitik ka pek si puitling upa si tikah nu le pa nih ro pek si. Pathian an zoh an zoh hna la le Ngaihthiam nun nei lomi kha ngaihthiam nun a neimi lawng nih co dingmi kha na co kho rih lai lo. Bawipa nawl ngaimi nih kan comi thluachuah kha Bawipa nawl ngai lo khongtulul pawl nih co khawh si lo. Ai toidor tukmi lawng nih co dingmi thluachuah vialte kha toidor nun nei ding co khawh si lo. Galati ngan pali kha ka sermon a ngan pali me pakhat khan ka sermon si ahcun ngakchia cu ro cotu a si ko zongah ngakchia si chung cu sal bantuk um ko ti. Ro vialte cu upa puitling a si tikah pek a si ti. Cuahcun Bawipa nih a kan zoh ko i vawlei thluachuah pe ning lai phorhlaw lai maw? A min thanter ning lai phorhlaw lai maw? Ngaihthiam nun nei cang maw? Ai toidor cang maw? Ka nawl ngai maw? A ding fel maw? Mi huat hna nei maw? A lung a puam maw? A kan check cu. Khakha Bawipa nih a kan zoh. Aw, vawlei thluachuah van thluachuah pek an za ko hi. Ai phorhlaw keimah sunparnak lawngte hman cang lai ti kha si. Cucaah tlang cungah khua ummi khi thlalangawng zong in lang, via motor chung zong in lang, khoika paoh zong a hmuh khawh si. Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Matthai ngan panga relnak 14 ah nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh pheng kho lo ti. Pulpit cung lawng ah ai dawh ding kan si lo. Hallelujah tinak hmun lawng mitthli tlak ding kan si lo. American ah khua pakhat ah crusade ka tuah le thawngṭha chim kha zarhpini ka chim tikah Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u timi ka chim. Ka van chim tikah cun hla fung khat te nak ah vui voi sarih an nolh mitthli a tla a luang. Kei thawngṭha ka van chim ve i biakinn chung lawng ai dawhmi kan si ti lai lo. Kan rawl einak cabuai cung le kan nupi le kan fale hmai hna le ihkhun cung hna ai dawhmi kan si lai. Motor chung zong kan i dawh lai. Zum lo tu hna sin zong kan ziaza an lang cang lai. Biakinn chung lawng dawhnak hmun si lo ee. Pulpit lawng ah necktie he sute i dawhnak hmun si lo. Timi ka cawnpiak hna. An i lawm taktak ve. A cheu cu biakinn chung kan, kan mitthli tla ko nain thlacamnak hmun ah Bawipa kan ti ko nain thlacam lonak hmun le pulpit a si lomi hmun ah kan zia ṭha lo. Ka tlang cungah tlakmi nan si ko lai lo. Bawipa nih kan zaangfah seh ti. Kha tete khan nun nan rak cawng ve lai le nan nih Khrihfabu le bang cu kha revival zong a tlung cang nai zong a rawl cham nan pem cang cu hi nu thaizing len cun nun cawn thluahmah a lampi ṭhan hmailei kan i hmuh te tikah cun khuaruahhar a lian nganmi mu a min in thangmi Khrihfabu nan fanu nan fapa nan mah nan si ti lai cu cucaah Pathian pennak cu khika khin ka khin um ti si lo nan chungah pei um cu ti si le hi ka lei vialte remh dih hau cu zumtu nak ah thazaang an pek hna i nan zumhnak ah fek tian ten hmun ko ti an forh hna Pathian pennak chung lawng ah hin harnak tampi nan ton a hau ti an cawnpiak hna ti a bia te khi mu zumtu si ciami kha an cawnpiak hna lamkaltu pawl nih cu hnu ah pennak chung luhnak ca dingah zohhmanh law kan hnulei ka rat zong ka chim rua ka ti ko le mu Laitlang ah kan pa nih lo lei in tuah tikah khin ti lei si cian um bal lo cu hika lung vialte kan caw dih lai kan rem kan kan ronter lai cu hnu ah ka khin ti tilak kan tuah lai an thabat nih a kut zong po dih thlam an sak Ṭhen le ciamam le khi caw he na he ve he. Cu hnu ah thlawh hau rih, ṭuan hau rih. Ei cu lok ṭha lo ka khin ki rang in caw in keng in inn ah an tlunpi cu. Mah cu rawk rawlduk chuan seh le kan nu le nih chet tiah an lak le ka khin nih tlang an pho le san sia maw zeidah an suk le pawkhimnak ai cang cu. Kha bantuk khan pei si ve cu zumtu kan nun hi. Thluachuah phurtu nu le pa, eidin awk tlak nu le pa, kan zia cawn awk tlak si khawhnak ca ding ah hin zumtu ca min puai temtuar hau cu. Kan van awn tikah a theipar co tikah khuaruahhar si ko. Atu kei zong ka ca min puai phimi tam tuk le atu ka van lonh cang hnu ahcun vulei ka cah vanram bantuk vancung na pennak thlun bantukin vulei na pennak thlung ko seh timi kha kan phan kho cu. Le cu caah cun Bawipa nih kan zaangfah selaw caan kha tlawmpal te im ca pakhat tein van peh ta ka duhmi cu David siangpahrang caminpuai phitmi kong tlawmpal te chim ta lai mu. Samuel pakhatnak a ngan 30 kan zoh ahcun David cu nan theih bantukin Goliath a thah hnu ah khan Saul a ralkap vialte nih hmuhnak paoh i thah ding an kawl i it thiam lo ei thiam lo an vak vai zungzal an zam zungzal ko. Kawl cun ṭawn khu kan ti ko lai cu an vak peng cu. Pathian thlarau nih umpi ca an zamnak hmun poah ah tu an him khu an him. Mah cucu Samuel pakhatnak ngan 30 mi pakhat kan zoh si ahcun David le a mi hna cu ti nithumnak ni ah Ziklek kha an hong phan tikah ti Ziklek cu David ralkap pawl an nupi le an fale umnak le David a nupi pahnih pahnih hna zong an umnak a si. Amalek mi nih an rak hranh ciam an rak doh ciammam i inn le lo vialte an khang dih zatin an nupi le an fale an i lak hna an kalpi viar hna. David nupi pahnih zong nih tel ve. An neihmi chawva vialte nih kalpi dih. Cu tikah David ralkap pawl zuruk an van rat tikah an van zoh cu pasal ṭha lawngte ṭahnak thazaang an neih ti lo tiang an ṭap. An ngaih a chiat tuk caah Pathian chiti tuhmi David man ka kan thah lan ti. Lungin thil ah kan kan cheh lai. Amah ruangah kan nupi le kan fale hi an i lak dih hna. An thih hna, an tha hna maw ti atu zong theih tung lo. David camin puai fawi tung lo. Bible chung minung vialte an camin puai fawi tung lo. Amin a thang deuh paoh an camin puai har deuh. Abraham ti hna zong si Isak Job ti hna zong an training a har dih a fawi pakhat lo. Cu tikah David nih cun ka dawle hna ka nupi pahnih zong nih tel ve ko dakaw keimah palh lawng si ṭung lo ti a ti lo. Khi palinak ah khan a hme palinak ah khi tikah eh si okay ṭahnak thazaang ne tiang an ṭap ti si le ka kha ka hin panganak zawn ah khan paruknak mete cun David cu ti a lungre a thei ngaingai zeitintiah mi vialte kha an fapa hna le an fanule hna kongah khan an ngaih a chia ngaingai caah mi nih khan amah kha lungin cheh awkah an i ceih lengmang. David khuaruah sinak cu David cu ti Bawipa a Pathian sinah ai hrim ṭhan ti. Thluak chuah lo, zaam ai tim lo. Ka nupi zong tel ve ti lo. Bawipa Pathian ah ai hrim ṭhan. Kan nih hrim ṭhan zeidah si lai? Rawl ul, sual phuan, thlacam. Job te hna zong an training a fak bak cu. A tak a hma dih vutcam te hna a tak a hma dih mu. A fale vialte Bawipa nih a lak piak dih, a thah a thi dih. A neih chiah chawva zong a thi dih. A nupi nih na Pathian cu nai tlaih peng ko lai maw, vualpam cang lo in thihter cang seh ti si. Tikah Job nih timi cu mihrut nu bantuk in pei bia na chim hi thluachuah vialte zong hi Bawipa sin ka hmuhmi si harnak zong ka hmuh ve si ko lo maw ti le a chimmi cu hi thil vialte ah hin Job nih a ka in sualnak bia a chim lo ti pakhat a zai lo ti chim duh bak lo ti kha ruangah Job zong kha a neihmi cawrun vialte double lawng te neih ṭhan i fanu pathum le fapa pasarih rong pek ṭhan i a fanu le hna man ka vawlei cungah ai dawh bik an si ti. A temtuarmi fak tuk nain Bawipa nih thluachuah double lawng te hmuhnak ding a pek. Kha hika an ummi cu David nih khan tlangbawi Abiathar Amalek fapa sinah khan tlangbawi angki ka rak ka pe tuah ti la pek. Tlangbawi angki van i eih bak ah khin Bawipa kha a hal a nawl ṭhan. Bawipa, kan nupi le kan fale vialte ai kalpi dihtu Amalek ral pawl hi ka dawi hna lai maw tiah Bawipa hal. Nang le kei si le ti kan thinhang tuk hnga le kha ralkap pawl kha nam ken dawi hna si thi le thi kan ti la cu ani si lo cu. Bawipa ai hrim i Bawipa kan dawi hna la maw dawi hna lo rak ka chawn tuah ti a nawl. Bawipa nih zeiti ka van sermon si ahcun nangmah ṭhawnnak zong na hmang lo na thluak zong na hmang lo na ka nawl na ka chawnh kal dawi hna nan nupi le nan fale pakhat hmanh an thi lo an rawk lo na dawi hna lai na phak bak hna lai na tlaih khawh dih hna lai ti ko. A ralkap zuruk he an kal tikah zali a thazaang dermi kha an kal kho lo i Besser Vorek tiah khan zahnih kha an tang le thil kha an rak zohkhenh zali he an dawi hna ti. David camin puai a fawi bak lo. An dawi hna tikah lampi ah Egypt pa te a thi dengmang mi a rak ril ko mi kha a thawlawng chuahmi kha an hmuh. Khakha Pathian nih tuahpiak mi hna cu. Pathian min ah kan lam thluan chungah Bawipa nih lam ser lamang cu. Tikah cun an van tlaih David sin an chuahpi. David nih mi zeidah na si, khuazei tlangval dah na si ti. Nizan ti ni ni thum chungah kan zik le kan khangh dih. Vei ah Egypt tlangval ka si. Ka bawipa nih ka dam lo caah ka kaltak. Mah na hawile vialte hi khoika dah an um na ka chim lai maw ti. Na kan chim i na ka thah ding ṭhiamṭhiam ahcun or ka bawipa sinin na ka pek ṭhan lo ding ahcun kan chim lai. Na ka thah silole ka bawipa sin na ka kirter ṭhan ding kan chim lai lo ti. Misurhang an pek changreu an pek a van ei a paw khim tikah a van i hrim tikah chim tuah a ti le a van chim. David le ralkap pawl zali pawl lungretheihnak um lo tein cu pa te nih a kalpi hna le kaa khen umnak si. An va kal ciammam cu David nih zingkan zanlei tiang a thah hna. Thah hna. Minung zali tlangval zali kalo ai cit i a zam manhmi pawl dah ti lo cu an zaten David nih thah dih hna ti. A minung an tam tuk caah an i kenmi hranchaw kha a tam tuk thilpuan le vei an i kenmi vialte tam tuk. An nupi le an fale kha an lak hna i an hranchaw vialte kha an cawrun an turun vialte an tlaih dih fawn hna. A hme siseh a ngan siseh tlaih dih hna. David ralkap zali cu lunglawmhnak in an hung kir. David zong hi a camipuai har bak a thluachuah lian bak ve. Na camipuai har deuh deuh lai, na catang sang deuh lai. Na tonmi har deuh lai, na thluachuah lian deuh lai. Cutikah minung hi an ṭhat lo khawh ning cu mu. Zahnih hna nih khan ral teinak he kan bawipa an hong phan cang kan hawile tin theih tikah lunglawm tein don an va timh hna cu. Zali hna nih khan ni thaw le dakaw David kan siangpahrang hi hna hi ral do an hong lo an nupi le an fale lawng ka pe hna law ve a dang paoh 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 saṭil run le thilri pawl pe hna hlah an ti cu. David nih timi cu zeitindah cu bantuk nan lungput cu ho nih dah cohlan khawh lai? Ai khat bak kan i ṭhen lai ti a lungput a ṭhat khawh ning aw. Ai khat rep in kan i kan i ṭhen lai ti cu. David nih kan in cohlang kho hna lai lo cu bantuk lungput ṭha lo cu ti. Lungput ṭhat lo hi vancung pennak chum lungput cu. Tikah ai zat bak an i ṭhen ti. Cucu David nih hin anmah ca lawng si loin ral an rak dohnak le khi training an rak kainak le an zamnak an riahnak pawl khuapawng vialte kha hranchaw an lakmi vialte kha a lak hna i a phawt a kuat cio hna ti cu. Cucu Israel mi nih tu cu ni tiang phung an neih thai ti. David tuahsermi khan uar tuk ti cu. Le ka chim duhmi cu Bawipa nih kan zaangfah selaw thaizing hmailei ah zumtu camipuai tampi nan phi te lai. Kha tikah kan cawnmi kha zeidah a si? Philh lo hau cu. Hi tluk tangka dih in nan kan auh. Kannih zong nih kan ra ve. Chun nitlak hna kan cawnmi hi a lak siter ngah lo cu. Ka chim cang kha. Hlan lio bantukin pro eh revival hi a tlung ti tlung lo le ti. Pathian nih a rian ṭuan ning ai dang cang le chim ding vialte chimtu nih kan chim dih cang. Nan ngeih ve ka kha zeithla tang rih tuah sernak lawng tang cang cu. Chim cang ka te Laimi cu tuah ser a si lai a ngeih zong kan thiam tuk. Hodah phung chim thiam thiam lo. Hodah kan sawm lai ti meeting tuah thluak cu kan thiam ngai cu mu. Cawnnak lei zong an mak bak cu. Mah nun am huha lo mi chim thluahmah min tam tuk. A zeidah kan chambau? Tuah sernak lawng te kan chambau cu. Atu cu tuah taktak caan si cang cu. A kong lawng chim caan si lo. A tak i nunpi caan khi si. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. Hika zong ah an chimmi cu hi hneksaknak kong ah ka chim tawnmi si le Vancungmi nih cun Zerubbabel kha hi bia Bawipa sinin a rami hi va chim, va chim awkah a ka fial. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in si lai lo. Nangmah ṭhawnnak zong na si lai lo. Ka thlarau tu na si lai, a ti caah Zekhariah a ngan pali hme paruk nan rel lengmang mi kha mu. Teinak taktak hi minung nih kan nei kho lo. Pathian thlarau nih kan chung le a van kan control a kan ba ding kho tikah umtuning cu thla kan cam tikah mi zawn dam mi khi kanmah ṭhawnnak pakmai tel lo thiang thlarau ṭhawnnak power Cucaah kan chunglei kan thluak kan body vialte Bawipa thlarau nih uk i atu kan cawmi pep thiang thlarau le ṭhawnnak neih fawn mi hna thlacami dam fawn cui nuncan ziaza dawh tuk Kaka atu ah dong lo i kei ka aupi pengmi cu piangthar miding fel bak si. Cu tikah cun Bawipa nih vancung thluachuah vawlei thluachuah halhau loin thluachuahnak in an dawi te hna lai ka timi khi si. Cu ruangah khan vancung ka phih hna i ruah um lo tikah siseh ti Israel mi ruah sur lo ka hrem hna cu chanrelnak pahnihnak ngan hlei thum ah vancung ka phih i ruah um lo tikah siseh Khabok hna cu vawlei ei awkah nawl ka pek hna tikah si vawlei vialte roca vialte khabok run nih an ei dih cu ka bawipa nih ka tuahmi si ti cu ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah seh ti zawtnak rai bak khi covid-19 bantuk minung sinah thlah cu Israel mi sinah cu tikah ka min in ka kawmi hna nih khan an lung an ṭhumh i ti Lungthin ṭhumh i ṭhumh thlak a biapi tuk cu. Cucu kan thei ko nain kan tuah kho lo. Cucu rawl camnak nih a phak khawh. Thinlung a puarhrang tukmi te kha rawl camnak nih a phak khawh. Ngaihthiam nun neih khawhnak dingah nai zuam lio ah rawl nul pah ve hau. Culo cu a fawi lo mu. Rawl cu a phiat lan bikmi si. Australia ah kan nu kan nupi a u ukip kan ti le sian ling nupi si le Dr. Van Rung kha bia ka hal ti. Sazapa vancung pennak luh ka duh tuk ve zeitindah ka tuah lai ti tikah rawl tampi in ul lengmang law a ka ti ti. Ani ukip nih le ni thum cung rawl kho lo. Hitin ma pennak chung lut lo pin kum peng ko lai ti. An khua ka va kal tikah a si lo. Rawl ul lengmang cu a phiat lan bik a ṭhawng bik. Ni fatin te nun cong lo thiang thlarau bawm hal peng. Zanlei te le zong zanlei ei lo te zong ul pah. Nithum te zong na ul khomi cu ul ko law a kum belte rau deuh lai. Rawl ul lengmang timi cu a ṭhawng bikmi a phiat lan ding pe si cu ka ti le amah zong ai lawm tu ka phungchim ngei lengmang ca khan atu khi cu a pemh tuk ai thleng tuk. Amah nih a ka timi cu keimah hnu bia nai pian thar nai pian thar zeitin hei ti num khawh ka ti cu. Rawl pe kul tuk cu ka ti le Laitlang ka va tlun zong ah khan ti Thantlang hrawnghrang ka nu hawi le pawl believer lei i tarnu tarpa ka ca thlacam pengmi pawl kha an ka zoh le nangmah ca thlacam pengmi kan va si si kaw Laimi kan nih Thantlang hrawng kan pemh khawh lomi lawng te na kan cawnpiak. Cawpi nih cawfa hnuk din caan a phan lai timi kha atu hi nangmah na si cang. Laimi nih kan pemh khawh lomi te na kan phurh an ti. Kai lawm tuk atu Pastor sa iap ki kan nu ṭawan ko ṭa si. Sa chu ma til hoi ka ti le. Thantlang i thawngṭha na chimmi kan ni pawl cu kan ngai bal lo ti. Na kal hnu ah lakphak ti dawr zong an ceih, thlan zong an ceih. Zei bantuk hme na cawnpiak hna ti le. Ah, ka chimmi kha va ngai te ko. Le cucaah cun keimah nih ka hmuh thiammi cu Kan miphun ning pi cungah hin a herh bikmi cu vancung pennak si ding ka hmuh. Rawl ul ngaimi zong cawnpiaktu ṭha nei lo caah pennak an pemh kho lo. Kan pa van ramuk chimmi khi a ṭha tuk nain a pemh rih lomi ca a theih har ngai te. Cu keimah chimmi tu hi Laimi contact deuh ka chim tikah an van pemh i kan pa van phung chim a pemh bal lomi an pemh chin cang cu ai tlai bak an ti. Atu i Suilon Rem le yang yang hlasak thiam nai hrawng van nei kha mu Laitlang ah phung ka chim an ka zul tawn le siapa kan pa van ram khi a hong tlun ah phungchim ah kan zulh lengmang hla kan sak piak peng te. A tang te hin kan ngeih le ti bak hi tha tein kan ngeih zong kan lungfiang kho lo an ti. Kei nih ka timi cu vancung pennak cu an zoh len lai nain hmu kho lai lo ti khi te. An ngeih len nain thei lai lo ti khi te. Nang na chimmi cu kan pemh khawh. Kan pa van chimmi zong kha kan pehtlaihter kan pemh khawh cang ee. Iang iang kha sehoi cung tum Khrihfabu ka tuah lio a rak lar lio te ka si ko hla ka sak piak. A donghnak ah tette khang. A thei zong a thinhang lem la tiak ruat lo mu. Hi thawngtha ca hlasak a ka sawmtu Sano Ling na cung kai lawm tuk ee. Ka duh tuk hi thawngtha ti. Le kei zong nih thla ka cam piak ve i kei American tlung. Ani kha Kalemi ah CCF timi nih khan crusade an tuah le hlasak ah an sawm. Hlasak ah an sawm le kai men lo hla kai cheu lio si video kai zei lio si le ka ra kho lai lo tiah ka ti hna ti. A lar lio te si kan amah nih khan zan lawng ah sak piak nan duh i chun ah sak lo ding ah cun ka ra ko lai ti. Ani a va kal lai. A va kal tikah chun ah a nawng sat mi pa nih khan pulpit chairman nih khan nungak iang iang hlasa ding ah kan in au rak kai ti um ti lo ai. Ani kha an rak i sawm lio hrim ah chun ah cun kai man la lo ti cia mi si aw. A hong kai lo tikah pulpit chairman nih kan ai thawh le zian a um lo ko na kal zeitik hmanh ah kan au ti lo ti cu. Iang iang nih le khika a rak len nak in live in rak zoh ve cu aw. Zan ah zan a dam maw ti le ca kuat. Ka dam ko ti le a van ka chun a ṭap thluahmah. A thin ka hang tuk. Tu chun live ka na zoh lo maw siapa ti ka zoh tung lo ka ti. Ka thin hang tuk le aw. Cu bantuk ṭhat lo cu ka ti le atu hi Hakha lei tlung dingah ka kei ka chawnh cang hna ti. Kei nih ka timi cu zia. Laitlang ka rak tlun lio ah pei vancung pennak ngaihthiam nun kong kan cawn ah nai lawm tuk kha ka ti le ti. A ngaihchiat tuk lio si ko a ka lehmi cu ka nih chuak ngaimi cu sapa. Hi bantuk pawl cu nanmah pawl lawng nih pei nan phak ko cu ti. Kan nih pawl cu kan phan dih lo ti. Asilo ka fanu hiti hlasak le vei lawng lar ding in an ti lo te. Vancung pennak chung a min pei ser an duh cu khoi thla kan campiak tu lai mu. Thla ka van campiak le a di bak ah a ṭah bu bakin sazapa kai lawm tuk ti le biakinn ah kal ko kai pum bak lo ti cu. A thaizing kip tu ah vawleipi thein life ca van ṭial mi cu Pathian nih a kan dawt tuk caah camipuai a kan phiter ee. Kei zong nizan ah thluachuah lian tuk ka co ti ko cu. Ka kha nan nih zong nan si kho ve cu. Tuzan lei thaizing hrawng ah na pommi na nupi hna ka ngaihthiam hau fak tuk a van in ṭhuat lai le nai le kei na tian capui na sung colh. Na fa chim ngai ko mi hna nih zeitindah a van in ti le na thin han ahcun na sung colh ko cu kha. Kan cawnmi hi ngeih nuam ah kan chim lo. Tuah taktak i nunpi ding bak kan chim cu. Ka nolh lengmang hi aw chim ding ma thei hnga lo ti hlah aw. Nan tuah la lo ti ka phan tuk nak dong nolh peng mi si. Cucaah cun ti tlawmpal te a pelprek te biacah kan duhmi hna cu Bible carel kong kha kan cawn lai kan ti le kan cawn manh lo le ti. Bible khan rak um dih ko cu aw. David hmanh nih dawh Solomon kha rovui cu. Zei na tuahnak poah le khuazei lei nai mernak poah na hlawh a tlinnak hnga Moses phungbia hi na rel lai i na relmi kha na rel ning bantukin na tuah taktak lai ti cu. Cu tikah na lam a tluang lai ti. Motor ka khi zero ma lit nai cawk zong gas na rolo cu kal bal la lo. Tesla nai cawk zong charger na chan ai chok ai kal kho la lo cu. Computer le telephone zong hi zei bantuk nai cawk zong ah charger na chan lo ai ai hmang kho lo. Na piangthar cang Bible ca a rel lomi zumtu a ṭhannak ding lam hrim lo. Curuangah Bible hi nan Khrihfabu ning pin ei caan, ih caan, ṭuan caan na thleidan la le ti. Nazi pakhat tal cu Bible ca rak rel tuah. Khakha a rel taktak tu lawng nih thluachuah ti ti ve hoi la cu kha. Cu tikah Bible ca na rel lai ah khin ti thla cam ta. Bawipa na bia hi scientist hmanh in hngal kho lo, lawyer hmanh in hngal kho lo. Thlarau bia cu thlarau ve lo na hngalh caah ka rel tikah hin lungfian khawhnak ka pe ti lo tampi in rel tim hlah. A cheu cu Baibal caan rel tikah an rel thluahmah le ka hin pakhat hmanh in in pi lo cu. Sweden ka kal lio ah khan ko Sweden ka kal lio khan kan naupa pakhat kha mu a zik te lai a nupi kha a thluak kha something wrong zei um cah khan Malaysia lio i a vapa nih a velh tawnmi kha atu bak ah a ka velh ti bak in police nih a report cu. An nu nih inn chung i na lu ahcun palek ka auh la ti. A ka ti sawh rua ti le a lut le palek auh bak Malaysia rak vuak lamang zu din lio ah atu ah ka vuak ti a liang len tlaih ko cang. Cu lawng si lo a fale pathum tiang an chuh hna cu cozah nih. Mah cu ka rak kal lio khan ti annih cu minung an tlawm te kha Sapa hotel kan in hlan piak la lo ti le zia ka ti hna le len kan in duh ti. Okay ka ti le nan duh le zan tim ni tiang ka leng ko ti ve cu bantuk cu ka ti le mu ruang cu mi khi an kal lo tuk tiah khin ti pastor evangelist khi an kan tlaihchan tuk cu nan ka leng lai saupin ka ti an ka leng cu nu cu ka naupa cu lawi thei ti lo a ṭap peng cu ka nupi ka dawt tukmi si ka duh tukmi si atu ah rian zong a ṭuan lo inn bill zong pe lo ka ka pek zeiti bawmh zong a ṭha ti lo cu rawl na ul lai mu ti rawl kulter kulter tikah zona kha va rel ka ti le zona kha va va hnih rel ka rel thlu cang ti a si lo rawl nul chung vialte adang i thial bak hlah zona lawng lawng rak rel ka ti cu a rel peng le Australia kum lio bang ka chawnh cu zapa vawlei cungah zona a Bible hi a ṭha bik ti Zei ruangah ka ti le zumtu pawl hi Pathian nawl kan ngai lo tikah harsatnak a kan tonter ti. Harsatnak nih Pathian hmai a kan kunter, rawl a kan ulhter. Rawl ulh lawng si loin sualnak i ngaihchih i sualnak kha ngol tikah Pathian thinlung ai thleng ti. Ani le bang cu ti lo rawl lo hna ulh cang cu. Kei chim duhmi cu Bible ca na rel tikah khin ti Mathai te lawng hna khi voi 30 va chuah tuah ca. Ka khin nai thial lamang le pakhat nai nunpi lo cu. A uak ti rian ṭuan ti lo cu kha. Amah cu khuabung si le Indiana khuabung Khrihfabu voi hnih ka tuah cang cu. Ureng te Sia Philip Hreng te bu khin khuabung vialte ah cu ka naupa thlarau lei thuk bik. A fale cozah nih an chumi zong an pek ṭhan. Atu khi rawl a ṭhawn khawh ning cu hlan ah cun ṭukmaṭak si ve ko mu. Ka ka cawnpiak ning te nun zawn ah a rel lengmang. Cun Australia zong Australia zong pastor pa pakhat cu ti Isaiah 58 kha voi tampi in va rel tu ca te ani cu pastor si zan khat voi le siri va rel cu a ka timi cu hi tluk Bible ca ṭha mi zia ka tak thei bal lo. Voi lei si tiang rel tikah cun pemh ciamam cu Bible tlang li nga te kan pem mi nih kan thlin khawh dih cu. Kha ca khan Cathiang cu a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi si, palhnak cawnpiaknak alnak ca le palhmi remnak ca le dingte nunnak ca ṭhahnem ti. Zei bantuk scientist ca le mifim catial dih kha man Bible nih es le Bible nih Pathian nih thawchuah hnawh bal lo. Kan Bible pakhat lawng thawchuah hnawh cu. Cucaah biacah kan duhmi hna cu Bible carel hin nan rak thawk hrimhrim lai i mu rian pakhat bantuk ah khin nan chiah lai. Thla hnih chung te hna rian pakhat bantuk in rian ṭuan bantuk na chiah na rel peng ahcun a hnu ah khan an lem te lai le ti keimah zong a rak ka lemnak kong kan chim na sau tuk lai ca khan an lem te lai le rel lo nu mah khin nai nuam ti lai lo. Pathian lei kam zong hlamtu na nei lai, nangmah zong na hlam ve lai. Sa David Lian Nil bang nih cun sa chum kan Khrihfabu ca kan in sawm si ko pastor ka si le ti. Pastor ka si ko nan Bible ca ka rel tuk lo a ka ti bak. Phungchim lai pastor kan si kan rel. Atu cun na kal hnu ah sa chum te pawl ti Pathian in hman na ti na relnak kong na ka chim tikah na kal ka khan cun nikhat ah nazi pak ka rel nikhat ah nazi pali na ka rel ti cu. Bible thawtnak nih a ka tlaih cang ca ka ngol ti la lo ti ko. Cun chera chi pek kong ka chim hoi hna le chera chi na rak pek lomi vialte Bawipa na nawl bal maw timi ko ka cawnpiak hna. Na thih hna lo na cham kho ti la lo. Ka ti ciammam cu hi bantuk zong ka thei bal ṭung lo. Pastor ka ṭuan hlan vialte ka rak pek lomi vialte Bawipa ka nawl ciammam ti cu. Atu cu ka kut bak ah kai tlaih i Bawipa nangmah kan pek ka ti. Cu hnu cu ka thluachuah a tam khawh ning ti cu. Pastor Ceu Tum zong nih a ti ve cu. Ka kha tu cu kan caan i dih cang ca khan ti. Zan tu ah khan kan cawng ṭhan te lai i tuchun ah hin kai lawmh tukmi cu kan fale zong sia upa zong si hin Pathian bia nan ngaih tikah a kun bantuk bia i ruah bantuk phone tek zong nan um lo. Ṭehṭeh bak in ti na kan zoh tikah hin ti a chimtu hi kan thazaang tlung tuk ve cu aw. A cheu cu bia nan ni ruah phone nan bih pa sin ti a ngut nan ngut pa kan le kan in hmuh pet hna cu aw. A nuam lo ngai tawn le Nan Khrihfabu hi nan bia ngeih ning a ṭha tuk tikah a chimtu zong hi kan thazaang tlung tuk ve. Nan dihlak te cungah vancung pennak tlung ko seh.